Yie mbuo Cross Point Mienh Baptist jiu-baang a'hneiv nyei zipv mienh muoz daaih buoqc zaangc Tin-Hungh. Mbuo oix buoqc zaangc Tin-Hungh yiem mbuo baaux nyei nzung, yiem mbuo fongc horc nyei, yiem mbuo muangx haiz caux ei nyei doz. Weic naaiv mbuo jiez gorn mbenc mbuo nyei sin, mbuo nyei hnyouv, mbuo nyei lingh wuonh, yaac tov Singx Lingh zoux fin-saeng njaaux mbuo. Tov Singx Lingh dorh douc doz nyei mienh douc zaqc Ging-Sou, maiv pienx yaac maiv pien Ziouv nyei waac. Tov Singx Lingh bun muangx nyei mienh haih zipv duqv dongh Tin-Hungh oix ninh mbuo hiuv nyei. Yaac tov Singx Lingh dorh mbuo haiz nyei yiem mbuo m'normh njiec bieqc mbuo nyei hnyouv, liuz haih zanx jienv mbuo nyei hnyouv, weic duqv hoqc duqv hiuv liuz zien doz, mbuo haih sienx wuonv Yesu Giduc, haih dorh ninh nyei waac mingh longc duqv horpc yiem mbuo nyei maengc, weic bun mbuo gauh haih hiuv ninh, gauh haih hnamv ninh, gauh haih ei ninh yiem mbuo nyei maengc. Mbuo jiez gorn baaux nzung ceng Tin-Hungh, liuz yaac lomh nzoih juangc jienv koi mbuo nyei hnyouv daaih muangx ninh nyei bou douc kuv fienx. Yie se Ziouv ganh nyei, yie haih Ziouv nyei jiex, mbuox yie gorngv ninh gengh hnamv yie. Yie Ziouv oix bun yie nyei sienx fim camv faaux, aengx gauh nitv fatv yie nyei Ziouv. Dorh yie nitv fatv, nitv fatv yie nyei Ziouv, taux ziepc nzaangc jaax daiv nyei dorngx. Dorh yie nitv fatv, nitv fatv ceix fuqv yie nyei Ziouv, dongh liouc ziangh taux daiv weic yie. Tov fiou nzengc yie maa weic haih fu-sux Ziouv, tov bun meih nyei jaax-tengx yie, bun yie nyei lingh wuonh haih maaih lamh hnamv dorngx, yaac bungx hnyouv yietc zungv yiem Ziouv. Dorh yie nitv fatv, nitv fatv yie nyei Ziouv, taux ziepc nzaangc jaax daiv nyei dorngx. Dorh yie nitv fatv, nitv fatv ceix fuqv yie nyei Ziouv, dongh liouc ziangh taux daiv weic yie. Haaix zanc yie gueic jiex daux gaux caux meih Ziouv, yie buangh hnyouv yiem Ziouv nyei nza'hmien. Weic zuqc meih se hnangv yie nyei kuv gorx-youz, zanc-zanc caux jienv yie gorngv waac. Dorh yie nitv fatv, nitv fatv yie nyei Ziouv, taux ziepc nzaangc jaax daiv nyei dorngx. Dorh yie nitv fatv, nitv fatv ceix fuqv yie nyei Ziouv, dongh liouc ziangh taux daiv weic yie. Yie mbuo maiv dauh zien hnamv nyei Ziouv, zoux kuv gorx-youz benx maanc sic. Ndaamv lungh ndiev maanc mienh nyei nzauh kouv, siouc maanc mienh nyei yietc zungv zuiz. Maaih deix ziangh hoc yie mbuo youh nzauh, yaac maiv maaih yietc deix baengh orn. Weic zuqc maiv caux Yesu daux gaux, zorc sic hietv jienv Ziouv Yesu. Saadaan daaih ging borqv nyei ziangh hoc, bun meih nzauh haic zien maaih sic. Maiv gamh nziex ninh ganh mingh daux gaux, mbuox Yesu benx meih nyei sic. Yesu hiuv duqv meih maaih maiv qaqv, ninh oix bun meih gaux ninh hnangv. Njoux Ziouv Yesu ziepc zuoqv gong daaih, ninh maaih leiz nqoi meih yietc dauh. Maiv maaih nzauh. Ziouv Yesu haih goux longx maanc mienh, meih ganh mingh caux ninh daux gaux. Ninh ziepc zuoqv nyei wuov dauh Njoux Ziouv, ninh gorngv laengz goux meih yietc seix. Meih gunv daux gaux ninh oix orn hnyouv, nyanc hopv lui-houx ceix bun meih. Haaix zanc daux gaux buoqc zaangc Tin-Hungh, tov meih jiex daaih zoux mbuo nyei Ziouv, dongh mbuo ngorc jienv daaih nor, tov Ziouv nyungc-nyungc qiemx nyei Ziouv bun duqv gaux. Se gorngv maaih zoux caux zuqc zoux doqc, Ziouv oix orn hnyouv caux ceix baengh orn. Haaix zanc hnyouv maux buangh zuqc seix hnyouv, daux gaux tov Ziouv mbuox Ziouv duqv tengx. Haaix zanc daux gaux mbuo maaih baengh orn, mbuo nyei daux gaux faaux taux tin-dorngh. Yesu zuov jienv zipv Ziouv nyei waac, yaac ceix fuqv bun taux maux nyei mienh. Tov daaih buangh mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh, bun hnyouv Ziouv laengz bun yie nyei waac, fungx nzengc youh nzauh, gong caux gamh nziex, bun Ziouv daux gaux ninh Ziouv oix tengx. Haaix zanc daux gaux buatc mbuo horngh sic, orn mbuo nyei hnyouv hnangv yiem tin-dorngh, beiv hnangv yiem wuov hnaangx nyei mbong ninh, buatc yie nyei biauv nzueic haic yiem wuov. Oix gan mingh taux njien-youh nyei mungv, yaac zuov jienv buangh gouv mienh nyei hungh, ceng Ziouv, Ziouv duqv zipv Ziouv nyei fuqv, taux wuov zanc maiv zuqc daux gaux aqv. Yie haiz Ziouv Yesu gorngv, meih gengh zien-zien maux haic, haaix jaax maiv gauh ganh daaih, lorz yie maiv dungx tuix bouc. O Ziouv Yesu aac, Ziouv tengx yie jauv-nzengc, yie nyei hnyouv maaih zuiz buangv nzengc, mv baac Ziouv tengx nzaaux nzengc. Yie zien-zien duqv buatc meih, kungx Ziouv ganh maaih hatc maaz, butv baengc Ziouv tengx zorc longx, hnyouv ngaengc Ziouv bun maux njiec. Yesu aac, Ziouv tengx yie jauv nzengc. Yie nyei hnyouv maaih zuiz buangv nzengc, mv baac Ziouv tengx nzaaux nzengc. Haaix zanc mingh taux tin-dorngh, gueic jiex Ziouv nyei nza'hmien, yie ceng Njoux Ziouv Yesu, laengz weic yie siev maengc daaih. O Ziouv Yesu aac, Ziouv tengx yie jauv nzengc. Yie nyei hnyouv maaih zuiz buangv nzengc, mv baac Ziouv tengx nzaaux nzengc. Cien hnamv Ziouv Tin-Hungh, maanc hungh nyei Hungh, maanc ziouv nyei Ziouv, jiez gorn caux setv mueiz. Laengz zingh meih Ziouv, meih bun ih hnoi bun yie mbuo mouz dauh mienh, bun yie mbuo sienx meih nyei mienh duqv nzuonx daaih, duqv buoqc zaangc meih Ziouv, baaux nzung ceng meih Ziouv, yaac oix mbenc jienv yie mbuo hnyouv muangx meih Ziouv kuv fienx. Laengz zingh meih Ziouv, ih hnoi meih bun ken yie mbuo jiez sin daaih, bun yie mbuo maaih maengc ziangh, bun yie mbuo maaih qiex tauv, bun yie mbuo maaih ziex nyungc yiem naaiv baamh gen meih ceix ziangx daaih bun yie mbuo maaih nyanc maaih hopv, bun yie mbuo yiem jienv naaiv, bun yie mbuo yaac aengx maaih qangx goiv yie mbuo hnyouv, guangc zuiz nzuonx daaih lorz meih Ziouv. Laengz zingh meih Ziouv nyei en, Ziouv nyei hnamv, yaac bun yie mbuo, Ziouv aac, bun yie mbuo aengx duqv ceng meih Ziouv, baaix meih Ziouv, zaangc meih Ziouv, kaux meih Ziouv, jouh meih Ziouv, hnamv meih Ziouv, zaangc meih Ziouv, weic zuqc meih gengh longx haic nyei Ziouv. Meih zoux yie mbuo Njoux Ziouv, zoux yie mbuo ziangh maengc gorn, zoux yie mbuo ndau-kaux dorngx, zoux yie mbuo a'nziaauc doic, zoux yie mbuo nyungc-nyungc yiem yie mbuo nyei maengc yiem naaiv baamh gen. Ih zanc yie mbuo aengx oix tov juix dongh mv gaengh sienx meih nyei mienh, dongh ngaengc meih nyei mienh. Ziouv aac, gengh korv-lienh gorn ninh mbuo weic zuqc ninh mbuo gengh zieqv mv duqv meih en meih hnamv. Ninh mbuo ei ninh mbuo ganh aapv eix zaangc, zaangc hieh zienh dongh tengx mv duqv ninh mbuo nyei, yaac tengx mv duqv ninh mbuo lingh wuonh. Tov meih Singx Lingh ganh guangc ninh mbuo nyei zuiz, mborqv njaaux ninh mbuo, ken ninh mbuo nzuonx daaih, bun ninh mbuo nyiemc ninh mbuo zuiz bun meih Ziouv, bun ninh mbuo zipv meih Ziouv zoux ninh mbuo Njoux Ziouv, njoux ninh mbuo lingh wuonh. Yie mbuo yaac aengx tov juix dongh sienx meih nyei mienh. Ziouv aac, bun yie mbuo haih hinc meih Ziouv nyei njang, bun meih Singx Lingh waac, Ziouv Zaangc Diex, dorh jauv yie mbuo, zoux yie mbuo nyei dang, bun yie mbuo haih yiem horpc meih Ziouv, bun yie mbuo haih hinc meih Ziouv nyei njang daaih, bun yie mbuo haih bun taux yie mbuo domh mienh muoz-doic yiem naaiv mungv gu'nyuoz, yiem naaiv lungh ndiev maaih camv haic. Ziouv Zaangc Diex, ninh mbuo gengh mv oix sienx meih Ziouv. Yie mbuo yaac sienx meih nyei daaih, yie mbuo yaac mv haih hinc duqv njang. Yie mbuo ganh zungv kungx ei yie mbuo aapv eix zoux, mv muangx meih Ziouv, mingh zaangc zuiz, zaangc hieh zienh, zaangc ei yie mbuo aapv nyei eix. Ziouv Zaangc Diex, tov meih guangc yie mbuo nyei zuiz, tov meih njaaux yie mbuo, dorh yie mbuo. Ziouv Zaangc Diex, laengz zingh meih Ziouv oc. Ziouv, yie mbuo yaac aengx tov juix naaiv maaih zeqc maaih naanc nyei deix, yiem biauv yiem hlo morz, m'jangc sieqv, fu'jueiv domh mienh yiem naaiv lungh ndiev. Yie mbuo ganh jiu-baang yaac fih hnangv. Yie mbuo mouz dauh mienh, yie mbuo maaih lingh wuonh nyei baengc, yie mbuo maaih hnyouv nyei baengc, yie mbuo maaih nzauh nyei baengc, yie mbuo maaih sin zaangc mun nyei baengc, maaih mba'nziu nyei baengc, maaih piom nyei baengc, maaih nziaamv nyei baengc, ziex nyungc nyei yie mbuo mv haih gorngv mv zienx. Mv baac yie mbuo hiuv duqv gorngv da'faanh yie mbuo heuc meih zoux yie mbuo Njoux Ziouv. Yie mbuo hiuv duqv gorngv meih nyei Singx Lingh zoux yie mbuo ndie-sai tengx yie mbuo zorc yie mbuo nyei sin zaangc baengc, zorc yie mbuo lingh wuonh baengc, yiem gu'nyuoz hnyouv, yiem cuotv ga'nyiec. Ziouv Zaangc Diex, laengz zingh meih Ziouv oc. Ziouv aac, yie mbuo aengx tov juix naaiv haengh douh bun meih Ziouv, mv gunv janx fai mienh yiem haaix norm lungh ndiev, juix bun meih Ziouv nyei Singx Lingh yienx jauv ninh mbuo, bun ninh mbuo maaih cong-mengh maaih qaqv zunh meih Ziouv nyei kuv fienx gormx naaiv lungh ndiev, weic zuqc maaih camv haic ziex fingx nyei mienh yiem naaiv lungh ndiev mouz dauh mienh meih ceix maengc daaih, mv baac ninh mbuo ngaengc meih Ziouv, yaac ninh mbuo maaih deix zungv mv haiz meih Ziouv kuv fienx, maaih deix haiz ninh mbuo yaac ngaengc meih Ziouv. Mv baac meih ganh nyei Singx Lingh dorh mv deix haengh douh bun ninh mbuo zoux nyei gong haih bun taux ziex dauh haih hiuv duqv meih Ziouv oc. Ziouv aac, ih zanc norm ziangh hoc yie mbuo aengx tov juix meih Ziouv nyei bou bun meih Ziouv zoux fin-saeng dorh jauv ninh, bun ninh zunh nyei kuv fienx bun ih hnoi yie mbuo jiu-baang caux jienv naaiv lungh ndiev mienh haih hiuv duqv meih nyei kuv waac kuv fienx, dorh daaih njoux yie mbuo nyei lingh wuonh oc. Ziouv Zaangc Diex, bun yie mbuo mouz dauh mienh, bun mbuo yiem horpc meih Ziouv nyei nza'hmien, bun yie mbuo ei meih Ziouv, yaac bun yie mbuo hnamv meih Ziouv, yaac bun yie mbuo hiuv meih Ziouv. Weic zuqc yie mbuo hiuv meih Ziouv nor, yie mbuo gengh aqc duqv bun yie mbuo haih hnamv meih orqc. Ziouv Zaangc Diex, laengz zingh meih Ziouv oc. Tov meih yienx jauv yie mbuo, bun yie mbuo ih hnoi bun yie mbuo jiu-baang mienh, bun yie mbuo haiz nyei, bun yie mbuo dauh dauh nzieqc nzingx nyei, bun yie mbuo gengh haih ei meih Ziouv daaih, bun yie mbuo haih nqa'haav hingv haih duqv caux meih Ziouv yiem meih Ziouv nyei guoqv oc. Ziouv aac, laengz zingh meih Ziouv. Yie mbuo dengv jienv meih Ziouv Yesu mbuox daux gaux. Aamen. Weic zuqc yie sienx gorngv lengc jeiv mbuo Iu-Mienh, dongh mbuo hoqc nyei hoqc dauh naaiv gengh jienv haic bun mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh, lengc jeiv bun taux mbuo Iu-Mienh. Camv nyei mv deix siec nyungc orqc, sienx zorpc. Gorngv taux sienx zorpc maaih leiz gorngv mbuo dorh zinh ndaangc mbuo zaangc zienh nyei jauv, zaangc mienv nyei jauv daaih zorpc mbuo sienx Tin-Hungh nyei jauv. Sienx dorngc maaih leiz gorngv mbuo mv bieqc hnyouv Ging-Sou fai gorngv mbuo bieqc dorngc Ging-Sou, mbuo zoux dorngc Ging-Sou nyei waac, mbuo zoux nyei doix-dekc Ging-Sou. Weic naaic mbuo se gorngv siec nyungc sienx zorpc caux sienx dorngc. Ih hnoi benx da'nyeic ginc. Ih hnoi nyei mbuo hoqc nyei orqc, gorngv taux gorngv daux gaux tov ei Ziouv nyei eix, maiv zeiz ei mbuo nyei eix. Mbuo mv daan gorngv sienx zorpc, mbuo yaac sienx dorngc. Matv^taai Sou 6 zaang 5 yiemc mingh taux 15 yiemc. Matv^taai Sou 6 zaang 5 yiemc mingh taux 15 yiemc. Maaih Ging-Sou deix mbuo koi daaih, mbuo mangc jienv yie doqc, fai gorngv mbuo zueiz jienv mun zing laic deix mangc jienv guaic fangx linh yie doqc, mbuo mangc jienv duqv mi'aqv hnangv nor. Matv^taai Sou 6 zaang 5 yiemc, Yesu gorngv nyei waac. Yesu gorngv, Meih mbuo haaix zanc daux gaux, maiv dungx zoux hnangv beih zaqc hnyouv njuotv nyei mienh. Ninh mbuo a'hneiv souv jienv wuov wuic dorngh yaac souv jienv jaai-horngc nyei jauv-caax daux gaux weic bun zuangx mienh buatc. Yie mbuox zien meih mbuo, ninh mbuo nyei zingh nyeic ninh mbuo duqv zipv liuz aqv. Meih daux gaux nyei ziangh hoc oix zuqc bieqc gen mingh guon jienv gaengh caux meih mangc maiv buatc nyei Zaangc Diex gorngv waac. Hnangv naaic, meih nyei Zaangc Diex, dongh mangc buatc meih gem jienv zoux nyei sic, ziouc bun zingh nyeic meih aqv. Meih mbuo daux gaux nyei ziangh hoc maiv dungx paan mingh puoqv nzuonx nyei gorngv, hnangv maiv gaengh hiuv Tin-Hungh wuov deix mienh nor. Ninh mbuo laaic gorngv waac camv, Tin-Hungh cingx daaih muangx duqv haiz ninh mbuo daux gaux nyei waac. Maiv dungx hnangv ninh mbuo nor zoux. Meih mbuo maiv gaengh tov meih mbuo nyei Zaangc Diex jaa-ndaangc hiuv duqv meih mbuo qiemx zuqc nyei nyungc-nyungc. Meih mbuo horpc zuqc hnangv naaiv nor daux gaux: Yie mbuo nyei tin-dorngh Diex, tov bun meih mienh taaih meih nyei cing-nzengc mbuox. Tov bun meih zoux Ziouv gunv mienh nyei hnoi taux. Tov bun yiem naaiv baamh gen nyungc-nyungc ei meih nyei eix cuotv daaih, hnangv yiem tin-dorngh nyungc-nyungc ei meih nyei eix cuotv daaih nor. Yie mbuo hnoi-hnoi qiemx zuqc nyei nyanc hopv, tov bun gaux yie mbuo ih hnoi nyanc. Tov guangc yie mbuo zoux nyei zuiz, hnangv yie mbuo guangc zoux dorngc yie mbuo wuov deix mienh nyei zuiz nor. Maiv dungx bun yie mbuo buangh seix hnyouv nyei sic, mv baac njoux yie mbuo leih ndutv hiuang orqv wuov dauh, weic zuqc meih yietc liuz maaih hungh linc, maaih qaqv, maaih njang-laangc taux maanc gouv maanc doic. Aamen. Se gorngv mienh dorngc meih mbuo, meih mbuo yaac guangc bun ninh mbuo nor, meih mbuo nyei tin-dorngh Diex yaac guangc bun meih mbuo nyei zuiz. Mv baac mienh dorngc meih mbuo, meih mbuo yaac maiv guangc nor, meih mbuo nyei Zaangc Diex yaac maiv guangc meih mbuo nyei zuiz. Hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux oc. Zaangc Diex Ziouv, hnangv meih nyei sai-gorx mbuo buatc meih daux gaux, ninh mbuo tov meih njaaux ninh mbuo daux gaux. Meih gorngv mbuox ninh mbuo, yie mbuo daux gaux ziangh hoc, yie mbuo zuqc daux gaux caux Zaangc Diex, yie mbuo nyei tin-dorngh Diex. Yie mbuo tov bun mienh taaih meih nyei cing-nzengc nyei mbuox. Yie mbuo tov bun mienh, bun meih zoux Ziouv gunv yie mbuo nyei hnoi taux. Mv daan gunv yie mbuo nyei maengc hnangv. Tov bun yiem naaiv baamh gen nyungc-nyungc ei meih nyei eix cuotv daaih, hnangv yiem tin-dorngh nyungc-nyungc ei meih nyei eix cuotv daaih. Weic naaiv Zaangc Diex, bun yie mbuo tov nyei, tov ei meih nyei za'eix, maiv zeiz tov ei yie mbuo nyei eix, mv zeiz tov dongh yie mbuo oix nyei, mv baac dongh horpc meih nyei hnyouv, meih oix nyei nyungc. Yie mbuo gengh laengz zingh meih, hnoi-hnoi yie mbuo qiemx nyei nyanc hopv, meih bun yie mbuo gaux yietc hnoi nyanc. Meih mv heuc yie mbuo tov gorngv tov daaih bun ziex laaic lauh nyanc nyei. Mv baac yietc hnoi maaih gaux yietc hnoi nyanc, biux mengh yie mbuo yietc hnoi-hnoi bangc meih, yie mbuo hnoi-hnoi qiemx zuqc meih. Zaangc Diex, yie mbuo gengh tov meih guangc yie mbuo zuiz. Zaangc Diex, yie mbuo zuiz-mienh, yie mbuo sienx Ziouv wuov zanc duqv Ziouv guangc yie mbuo zuiz, fioux yie mbuo benx cing-nzengc nyei mienh daaih. Mv baac yiem naaic daaih dongh haaix zanc yie mbuo baamz zuiz, haaix zanc yie mbuo zoux zuiz, haaix zanc yie mbuo zoux zuiz dorngc Ziouv, tov Ziouv guangc yie mbuo zuiz. Meih yaac laengz jienv yiem da'yietv Yo^han Sou da'yietv zaang da'juov yiemc, haaix zanc yie mbuo nyiemc yie mbuo zuiz, meih gengh ziepc zuoqv nyei guangc yie mbuo zuiz yaac fioux yie mbuo benx cing-nzengc nyei daaih. Laengz zingh Ziouv bun qangx yie mbuo mv zeiz yietc nzunc, i nzunc, buo nzunc, bun qangx yie mbuo taux yie mbuo nzuonx seix, Zaangc Diex. Weic naaiv, Zaangc Diex, tov Ziouv goux jienv yie mbuo, bun yie mbuo mv duqv buangh zuqc seix hnyouv nyei sic. Tov Ziouv goux jienv yie mbuo, bun yie mbuo haih leih ndutv mienv, leih ndutv mienv nyei hungh, dongh zanc-zanc lorz qangx hoic yie mbuo, zanc-zanc lorz qangx nduov yie mbuo, zanc-zanc lorz qangx bun yie mbuo cai Ziouv nyei waac wuov dauh mienv, Zaangc Diex. Weic naaiv, Zaangc Diex, yie mbuo gengh laengz zingh meih nyei en-zingh, Zaangc Diex. Mv daan hnangv, Zaangc Diex, tov meih nyei Singx Lingh zoux gong yiem yie mbuo maengc, goux jienv yie mbuo, goux jienv yie mbuo sin, goux jienv yie mbuo hnyouv, goux jienv yie mbuo lingh wuonh, goux jienv yie mbuo hnamv nyei nyungc-nyungc sic. Zaangc Diex, weic naaiv, Zaangc Diex, nyungc-nyungc yie mbuo ziangh yie mbuo zoux nyei, hnangv Ziouv waac gorngv nor, mv gunv yie mbuo nyanc, yie mbuo hopv, yie mbuo zuqc zoux bun Ziouv mbuox duqv njang-laangc. Weic naaiv weic zuqc yie mbuo hiuv duqv gorngv Ziouv nyei mbuox gengh maaih njang-laangc. Ziouv yaac puix duqv zipv njang-laangc. Mv daan ih zanc, nqa'haav hingv, maanc gouv maanc doic hnangv, Zaangc Diex. Laengz zingh Ziouv nyei en-zingh oc, Zaangc Diex. Hnangv naaiv daux gaux dengv Yesu Giduc nyei mbuox, aamen. Mbuo Iu-Mienh oc, mbuo Iu-Mienh lengc jeiv sienx Yesu nyei mienh, mbuo sienx zorpc. Se gorngv mbuo sienx zorpc nor, sienx zorpc taux zinh ndaangc mbuo zaangc mienv nyei jauv. Weic zuqc zinh ndaangc mbuo zaangc mienv, hnangv nor zoux, ih zanc mbuo sienx liuz Tin-Hungh nor, daaih mbuo hnangv nor zoux zorpc jienv. Yiem daux gaux nyei jauv oc, yiem daux gaux jauv nor, zinh ndaangc mbuo zaangc zienh nyei ziangh hoc, mbuo zaangc zienh nyei ziangh hoc, meih mbuo tov zienh fai mbuo zunc zienh? Mbuo tov mbuo nyei mienv fai mbuo zunc mbuo mienv oc? Mv baac mbuo tov mbuo nyei mienv fai zunc mbuo mienv ei mbuo nyei za'eix. Oix mienv ei mbuo, tov haaix nyungc baac tov daaih ei mbuo, heuc mbuo nyei zienh tengx meih mbuo, weic bun mbuo duqv longx, weic mbuo bun duqv naaiv duqv wuov, tengx naaiv tengx wuov. Ih zanc sienx liuz Tin-Hungh, maaih camv nyei oc, ninh mbuo sienx zorpc, ninh mbuo yaac sienx dorngc, ninh mbuo laaic duqv gorngv hnangv zinh ndaangc ninh mbuo zaangc zienh nor. Liuz ninh mbuo hnangv nor zoux oc, ninh mbuo sienx liuz Tin-Hungh, ninh mbuo tov Tin-Hungh ei ninh mbuo za'eix, ei ninh mbuo oix nyei. Mbuo muangx oc, daux gaux tov Tin-Hungh tengx naaiv tengx wuov, bun naaiv bun wuov, dongh yie oix nyei wuov deix. Mv zeiz dongh ei Tin-Hungh za'eix. Zienh nor, tov Tin-Hungh naaic mv dorngc. Weic zuqc Yesu ganh gorngv heuc mbuo zuqc daux gaux tov ninh. Zienh nor, tov Tin-Hungh naaic mv dorngc. Mv baac dorngc se tov Tin-Hungh ei mbuo nyei eix. Mv zeiz tov Tin-Hungh ei Tin-Hungh nyei za'eix. Dorngc naaic dongh naaiv oc. Mv zeiz nor dangh mbuo maaih deix bieqc hnyouv gorngv, hnangv nor mbuo mv maaih doic daux gaux tov Tin-Hungh, mv zeiz oc. Mbuo zuqc tov Tin-Hungh nyei, tov Tin-Hungh mv dorngc. Mv baac dorngc se tov Tin-Hungh ei mbuo nyei eix, mv zeiz ei Tin-Hungh nyei eix. Hnangv jiex daaih norm buoqc zaangc mbuo gorngv oc, jiex daaih norm buoqc zaangc mbuo gorngv taux Yesu zoux Ziouv, mv zeiz zoux bou. So mbuo caux mbuo nyei Ziouv gorngv waac naaic, mbuo zuqc zieqv duqv mbuo nyei Ziouv. Mv zeiz ninh zoux mbuo nyei bou zunc nzuih nyei mienh. Mv zeiz hnangv zinh ndaangc mbuo zaangc zienh, sienx zorpc zienh nyei jauv, sienx dorngc jauv, mbuo caux Tin-Hungh gorngv waac hnangv zinh ndaangc mbuo zunc mbuo zaangc nyei zienh. Daux gaux se sienx Yesu nyei mienh caux Ziouv gorngv waac. Yie porv mengh taux daux gaux jauv oc. Mv zeiz zunc Ziouv tengx nyei ziangh hoc. Mouz laanh mienh oix zuqc hnangv Yesu nyei sai-gorx nor, tov Yesu njaaux ninh mbuo daux gaux. Se gorngv oc, Yesu nyei sai-gorx tov Yesu njaaux ninh mbuo daux gaux, mbuo sienx Yesu mienh mbuo gauh fatv oix zuqc tov Tin-Hungh njaaux mbuo daux gaux. Maaih deix mienh mbuo laaic duqv gorngv daux gaux naaic gorngv baeqc waac hnangv, hnangv nor gorngv aqc duqv nyei. Mv zeiz hnangv nor. Sai-gorx mbuo gorngv oc, Ziouv aac, tov njaaux yie mbuo daux gaux hnangv Yo^han njaaux ninh sai-gorx mbuo daux gaux. Yo^han njaaux ninh sai-gorx daux gaux. Yesu nyei sai-gorx oix Yesu njaaux ninh mbuo daux gaux. Lugaa Sou 11 zaang da'yietv yiemc. Se gorngv oc, sai-gorx hnangv nor tov nor, yie sienx gorngv mbuo sienx Yesu mienh nor mbuo gauh fatv zuqc tov. Weic zuqc haaix nyungc? Se gorngv mbuo nyei Ziouv Yesu Giduc oc, ninh ganh daux gaux. Yesu ninh Ging-Sou hnangv naaiv gorngv oc, Yesu ninh nziouv nyei mingh lengc nyei dorngx daux gaux. Yiem Maako Sou da'yietv zaang 35 yiemc gorngv, da'nyeic ndorm nziouv nyei, lungh zungv maiv gaengh njang, Yesu jiez sin cuotv mingh lengc nyei dorngx yiem wuov daux gaux. Yesu ganh zuqc daux gaux, sienx Yesu mienh gauh fai zuqc daux gaux. Yiem Lugaa Sou da'hmz zaang 16 yiemc, mv baac Yesu aah loc mingh lengc nyei dorngx daux gaux. Yesu daux gaux ndaangc ninh ginv sai-gorx mbuo yiem Lugaa Sou da'luoqc zaang 12 yiemc gorngv, wuov deix ziangh hoc Yesu faaux mbong aiv mingh daux gaux, yiem wuov ziangh muonz caux Tin-Hungh gorngv waac. Yesu se Tin-Hungh orqc. Ninh daux gaux caux dauh gorngv waac. Yesu, Tin-Hungh singx Dorn. Ninh daux gaux caux Tin-Hungh singx Diex gorngv waac. Ih zanc Yesu yaac zanc-zanc daux gaux weic mbuo. Mv gunv gorngv Yesu ninh daic liuz nangh daaih zueiz jienv Tin-Hungh mbiaauc maengx, ninh jouh Tin-Hungh weic mbuo. Hipv^lu Sou da'cietv zaang 25 yiemc gorngv, Yesu yietc liuz tengx ninh mbuo tov Tin-Hungh. Tengx haaix dauh ninh mbuo? Tengx sienx Tin-Hungh mienh yietc liuz tov. Nzunc baav mbuo zungv mv haih tov mbuo buangh zuqc nyei sic. Mbuo zungv mv haih gorngv cuotv waac. Singx Lingh njunh jienv tengx mbuo tov nor oc. Mbuo buatc taux mbuo mienh nyei waac hnangv nor faan daaih. Weic naaiv oc, mbuo mv oix sienx zorpc fai sienx dorngc taux daux gaux nyei jauv. Mbuo zuqc daux gaux tov ei Ziouv nyei eix, mv zeiz ei mbuo oix nyei fai gorngv ei mbuo nyei eix. Mbuo oix benx daux gaux nyei Giduc mienh, oix zanc-zanc caux Zaangc Diex gorngv waac daux gaux. Daux gaux naaic eix leiz naaic sienx Yesu mienh caux Zaangc Diex gorngv waac. Daux gaux naaic maaih i nyungc orqc. Daux gaux naaic mbuo gorngv waac caux Tin-Hungh jiu tong naaic, maaih yietc nyungc mbuo gorngv cuotv nyei, maaih nyungc mbuo muangx nyei. Mbuo caux Tin-Hungh gorngv waac se mbuo gorngv cuotv, mbuo muangx Tin-Hungh waac se mbuo doqc Ging-Sou. Dongh mbuo caux Tin-Hungh gorngv waac daux gaux nyei ziangh hoc, mv gunv gorngv mbuo zueiz jienv, souv jienv, gueic jienv, mbuo bieqc jienv cie fai, sung jienv buoz fai, piqv jienv buoz fai, m'zing nqipv jienv fai, m'zing nungx jienv fai, yiem buoqc zaangc dorngx fai, yiem biauv, yiem haaix, yiem lungh ndorm, lungh aanx, lungh muonz, mv deix zungv naaiv orqc, mv deix naaiv mv zeiz jienv nyei sic. Jienv se orqc, mbuo zorqv ziangh hoc lengc nyei, mbuo caux mbuo nyei Zaangc Diex jiu tong. Mbuo oix zuqc mv dingh liouh nyei caux ninh jiu tong daux gaux. Mv zeiz gorngv kungx tov. Daux gaux naaic hnangv nor, daux gaux naaic benx jiu tong nyei ziangh hoc. Ging-Sou gorngv taux zuiz naaic nqaeqv jienv bun daux gaux nyei waac. Tov dorngc yaac nqaeqv jienv yietc nyungc. Hnangv jangx mbuo haiz taux nor, Yaagorpc Sou ninh gorngv, meih mbuo tov liuz mv duqv, weic zuqc mbuo tov dorngc. Kungx oix longc mingh zoux henh mbienx hnangv. Yaagorpc Sou da'feix zaang da'faam yiemc. Naaiv bun mbuo njaaux taux mbuo gorngv, daux gaux naaic mv zeiz gorngv oix gorngv hnyouv sueih binc mbuo gorngv. Mbuo tov liuz mbuo mv duqv weic zuqc mbuo tov dorngc. Mbuo daux gaux tov nyei, mbuo tov weic haaix nyungc? Mbuo tov weic haaix dauh? Se gorngv orqc, mbuo sueih zuiz morh linc, Ging-Sou ninh gorngv Tin-Hungh zungv mv haiz mbuo daux gaux nyei waac. Singx Nzung Sou 66 zaang 18 yiemc hnangv naaiv gorngv orqc, ih hnoi orqc, mbuo oix juangc jienv tov Ziouv njaaux mbuo daux gaux ei ninh nyei za'eix, bun mbuo haih tov duqv horpc ninh nyei za'eix. Mbuo oix juangc jienv hoqc taux daux gaux nyei mouz deic. Mbuo hoqc taux daux gaux nyei maengc, daux gaux nyei mienh, hnangv haaix nor daux gaux ei jienv Ging-Sou nyei waac, ei jienv Ziouv tov, ei Ziouv nyei za'eix. Mv zeiz mbuo gorngv daaih weic bun mienh oix haiz, hnangv jangx Yesu gorngv taux nor orqc. Mv baac fai gorngv dongh mienh oix muangx nyei, mv baac gengh zien caux Ziouv gorngv waac daux gaux hnangv nor. Da'yietv jiex nyungc mbuo mangc taux orqc, zoux haaix nyungc mbuo daux gaux, fai gorngv daux gaux nyei mouz deic. Zoux haaix nyungc sienx Yesu mienh daux gaux orqc? Hnangv yie gorngv, daux gaux naaic mbuo caux Tin-Hungh gorngv waac, liuz mbuo muangx Tin-Hungh nyei waac yiem Ging-Sou. Da'yietv jiex nyungc mouz deic daux gaux, daux gaux nyei mouz deic se weic bun Ziouv nyei mbuox duqv njang-laangc. Mbuo jangx jienv naaiv orqc. Daux gaux naaic mv zeiz gorngv tov naaic benx mbuo mouz deic. Da'yietv jiex nyungc mouz deic naaic mbuo caux Ziouv gorngv waac naaic, mbuo taaih ceng Tin-Hungh nyei mbuox. Ninh gorngv, Yie mbuo nyei tin-dorngh Diex aah, tov bun mienh taaih meih nyei cing-nzengc mbuox. Daux gaux naaic orqc, daux gaux mouz deic naaic da'yietv jiex nyungc naaic weic bun Tin-Hungh mbuox duqv njang-laangc. Matv^tai Sou da'luoqc zaang da'juov yiemc, Yesu njaaux taux daux gaux jiez gorn ceng taaih Tin-Hungh nyei cing-nzengc mbuox. Mbuo sienx zorpc, sienx dorngc daux gaux nyei mienh, daux gaux weic tov fai weic zunc Ziouv, ei ninh mbuo nyei eix. Mv zeiz weic bun Ziouv nyei mbuox duqv njang-laangc. Mv zeiz gorngv weic bun mienh taaih Tin-Hungh. Se gorngv mbuo oix daux gaux hiuv duqv mv buonc mienh heuc mbuo daux gaux nor, mbuo oix daux gaux bun ninh mbuo haiz taux liuz, bun ninh mbuo a'hneiv dongh mbuo gorngv nyei waac nor, mbuo nyei zingh nyeic dongh naaic mi'aqv. Mv baac se gorngv mbuo daux gaux weic bun mienh taaih Tin-Hungh, hnangv nor naaiv mbuo nyei mouz deic, da'yietv jiex nyungc mouz deic daux gaux naaic weic bun mienh taaih Tin-Hungh. Da'nyeic nyungc mouz deic oc, da'nyeic nyungc daux gaux nyei mouz deic se tov Tin-Hungh longc mbuo ei ninh nyei za'eix yiem naaiv seix zaangc. Ging-Sou hnangv naaiv gorngv, tov bun yiem naaiv baamh gen nyungc-nyungc ei meih nyei eix cuotv, hnangv yiem tin-dorngh nyungc-nyungc ei meih nyei eix cuotv. Daux gaux oc, mbuo dorngc caux zorpc hnangv nor, mbuo tov ei mbuo nyei za'eix, ei mbuo haiz mienh gorngv ninh mbuo oix nyei za'eix. Mv zeiz ei Tin-Hungh nyei za'eix oc. Yesu mengh nyei jauv, mbuo mv zuqc gorngv nzamc mv deix waac, mv baac mv deix waac njaaux taux mbuo gorngv daux gaux se mv zeiz mbuox Tin-Hungh gorngv, yie oix longc naaiv, yie oix longc wuov, tengx naaiv tengx wuov, bun naaiv bun wuov fai zorc naaiv zorc wuov. Mv baac tengx naaiv tengx wuov mv zeiz dongh naaic oc. Mv baac daux gaux tov bun mbuo haih mbuoqc Tin-Hungh nyei za'eix. Mv zeiz gorngv oix Ziouv zoux ei mbuo nyei za'eix. Naaiv naaic hnangv nor nyei aqv. Mbuo daux gaux ziangh hoc naaic, Ziouv aac, bun yie haih ei meih nyei za'eix. Tov bun yiem naaiv baamh gen nyungc-nyungc ei meih nyei eix cuotv, hnangv yiem tin-dorngh nyungc-nyungc ei meih nyei eix cuotv daaih nor. Daux gaux naaic hnangv nor oc. Weic zuqc hnyouv zinh ndaangc mbuo zaangc zienh, mbuo zunc zienh, mbuo heuc zienh zoux naaiv zoux wuov, mbuo mv zeiz zien zaangc oc. Mbuo zunc nyei hnangv. Weic naaic mbuo sienx Tin-Hungh daaih maaih camv nyei ninh mbuo yaac hnangv nor zoux. Da'faam nyungc daux gaux nyei mouz deic se jiu tong gorngv waac caux Zaangc Diex. Gorngv waac hnangv yie gorngv nor, mbuo daux gaux mienh mv doqc Ging-Sou naaic mv haih oc. Weic zuqc haaix nyungc oc? Tin-Hungh hnangv nor caux meih gorngv waac. Meih daux gaux jiu tong naaic, Tin-Hungh caux meih gorngv waac tong taux ninh nyei waac Ging-Sou. Weic naaiv mbuo daux gaux ziangh hoc naaic mbuo yaac zuqc doqc Ging-Sou fih hnangv nyei. Ging-Sou mengh nyei heuc mbuo caux Zaangc Diex gorngv waac daux gaux. Baulo ninh hnangv nor gorngv oc. Baulo mbuox Da'yietv Te^saa^lo^ni^gaa Sou da'5 zaang 17 yiemc gorngv, yaac oix zuqc maiv dingh liouh nyei daux gaux. Maaih leiz gorngv mbuo nyei maengc naaic zanc-zanc zuqc caux Ziouv jiu tong. Mbuo qiemx zuqc caux Ziouv gorngv waac weic zuqc Yesu yiem baamh gen nyei ziangh hoc ninh caux Zaangc Diex gorngv waac daux gaux. Yesu zungv daux gaux. Mbuo gauh fatv horpc zuqc caux ninh gorngv waac. Mbuo horpc zuqc caangh laangh caux ninh caangh laangh oc. Ziouv aah, naaiv yie buangh zuqc nyei sic, meih oix hnangv nor zoux, meih nyei waac hnangv nor gorngv, yie zuqc hnangv nor zoux. Bun yie maaih qaqv hnangv nor zoux. Mbuo buatc taux Yesu ninh hnangv nor oc. Ninh oix zuqc daic yiem ziepc nzaangc jaax. Ninh gorngv naaiv gengh hniev haic, oix zuqc ndaam mbuo nyei zuiz. Se gorngv norm zaanv haih jiex mingh nor, bun jiex mingh. Mv baac mv zeiz ei nyei eix, ei Zaangc Diex nyei eix. Ninh mingh daic yiem ziepc nzaangc jaax, ndaam mbuo nyei zuiz. Da'faam nyungc daux gaux nyei mouz deic naaic, jiu tong caux Zaangc Diex. Jiu tong naaic, maaih camv nyei mienh daux gaux kungx ninh mbuo gorngv waac hnangv, ninh mbuo mv muangx yaac Tin-Hungh nyei waac. Mbuo doqc Ging-Sou oc, zien daux gaux naaic, oix zuqc dongh dangh longc ziangh hoc caux Ziouv gorngv waac yiem mbuo gorngv cuotv nyei. Liuz mbuo ganh yaac zuqc doqc Ging-Sou, weic zuqc Tin-Hungh caux mbuo gorngv waac naaic tong taux ninh nyei Ging-Sou. Mbuo mv haih gorngv mbuo daux gaux naaic mbuo goiv gorngv ziex nyungc zunc Tin-Hungh liuz, heuc Tin-Hungh zoux naaiv zoux wuov, zoux naaiv zoux wuov, tengx naaiv tengx wuov liuz, naaic gorngv mbuo daux gaux. Naaic mv zeiz Ging-Sou njaaux taux daux gaux nyei jauv. Ging-Sou njaaux taux daux gaux naaic oc, mbuo zuqc muangx Ziouv nyei waac caux Ziouv jiu tong, weic zuqc daux gaux naaic se jiu tong gorngv waac caux Zaangc Diex. Mbuo haih gorngv waac daux gaux nyei lorqc, mv baac mbuo zuqc muangx Ziouv nyei waac. Mbuo doqc Ging-Sou oc, mv haih doqc wuov deix mbuo zuqc bungx muangx. Da'feix nyungc daux gaux nyei mouz deic se tov Tin-Hungh ei, tov Tin-Hungh nyei za'eix cuotv daaih yiem naaiv baamh gen. Mv zeiz gorngv tov bun baamh mienh nyei eix cuotv daaih yiem naaiv yiem tin-dorngh. Maaih mienh camv gorngv, tov bun meih zoux Ziouv gunv mienh nyei hnoi taux. Ninh gorngv daux gaux hnangv nor. Naaiv naaiv eix leiz naaic, daux gaux nyei mouz deic naaic tov Tin-Hungh nyei za'eix cuotv daaih naaiv baamh gen, bun Ziouv gunv mienh nyei hnoi taux. Daux gaux nyei mienh za'gengh oix zuqc mbuoqc Yesu zoux Ziouv aqv. Naaiv naaiv eix leiz naaic hnangv nor. Maaih yie gorngv jiex daaih gorngv mbuo mv haih heuc Yesu zoux Ziouv, zoux Ziouv oc. Liemh mv baac mv zeiz bun ninh gunv meih maengc. Mbuo mv haih gorngv daux gaux caux Ziouv gorngv waac, mv baac mbuo mv mbuoqc ninh zoux Ziouv. Daux gaux nyei mienh naaic gengh zuqc mbuoqc Yesu zoux Ziouv gunv ninh maengc. Tov bun meih zoux Ziouv gunv mienh nyei hnoi taux. Maaih leiz gorngv, Ziouv aac, yie mbuoqc meih zoux nyei Ziouv gunv nyei maengc. Sienx zorpc fai sienx dorngc hnangv zinh ndaangc zaangc zienh nyei mienh nyei ziangh hoc, la'guaih zunc, la'guaih tov Ziouv. Weic hnyouv weic douh ganh duqv longx oc, fai weic oix mienh duqv longx. Mbuo oix tov ei mbuo ganh za'eix. Buatc wuov dauh mienh bueix jienv ndie-sai biauv, maaih haaix dauh mv oix ninh duqv longx? Mbuo mingh taux mbuo zunc Tin-Hungh tengx ninh. Mv baac mbuo mv tov gorngv oc, Ziouv aac, yie mv hiuv duqv ninh buangh zuqc haaix nyungc sic yiem naaiv baamh gen. Ninh oix zuqc yiem naaiv, mv baac tov Ziouv bun meih zoux Ziouv gunv ninh nyei maengc. Se gorngv meih, ninh mbuoqc meih nor, ninh hiuv duqv meih nyungc-nyungc meih zoux naaic longx haic. Ninh hiuv duqv gorngv oc, yie mbuo baamh mienh ndongc naaiv waaic, yie mbuo nyei dorn tov yie mbuo zungv oix bun longx nyei sic. Meih naaic longx nyei Zaangc Diex, ninh buangh zuqc nyei sic naaic, meih oix bun ninh duqv longx nyei. Mv baac meih haih longc dongh ninh buangh zuqc nyei sic njaaux ninh, bun ninh gauh zieqv duqv meih. Mv zeiz gorngv Ziouv zorc naaiv zorc wuov, tengx naaiv tengx wuov. Hnangv nor zoux nor, bueix jienv ndie-sai mienh nor a'hneiv gauh lorqc. Meih hnangv nor gorngv mbuox ninh mbuo oc. Mv baac mbuo ganh nyei maengc oc, mbuo daux gaux hnangv haaix nor? Mbuo gengh mbuoqc Tin-Hungh nyei waac nyei fai? Da'nyeic nyungc mbuo mangc taux daux gaux nyei maengc. Mv daan gorngv gorngv waac hnangv oc. Daux gaux naaic jienv naaic daux gaux mienh nyei maengc. Yiem Ging-Sou nor maaih ziex joux waac bun cing taux daux gaux joux waac nyei eix leiz fai fangx. Mbuo mienh waac gorngv daux gaux nor, mv baac Ging-Sou naaic camv nyei, ninh longc ziex nyungc waac-fangx gorngv taux dongh joux waac. Yiem naaiv Ging-Sou oc, daux gaux nyei fangx naaic gueic njiec Zaangc Diex nyei nza'hmien. Gueic njiec Zaangc Diex nza'hmien oc. E^fe^so Sou 3 zaang 14 yiemc. Heuc Ziouv nyei mbuox oc, Singx Nzung Sou 116 zaang 4 yiemc. Nyiemv heuc Tin-Hungh, Singx Nzung Sou 27 zaang 7 yiemc. Heuc jienv daux gaux, Da'nyeic Zunh Doic Douh Sou 32 zaang 20 yiemc. Lorz Ziouv nyei nza'hmien, Singx Nzung Sou 27 zaang 8 yiemc. Nitv fatv Ziouv, Hipv^lu Sou 10 zaang 22 yiemc. Mv deix yietc zungv waac-fangx oc, bun cing taux daux gaux nyei eix leiz. Daux gaux naaic maaih eix leiz gorngv oc, gueic njiec Ziouv nza'hmien, heuc Ziouv nyei mbuox, nyiemv heuc Tin-Hungh, heuc jienv daux gaux, lorz Ziouv nyei hmien mingh nitv fatv Tin-Hungh. Daux gaux mienh nyei maengc naaic gauh jienv jiex dongh mbuo gorngv cuotv nyei. Maaih deix mienh mbuo buatc lorqc, ninh mbuo baamz jienv zuiz mingh. Haaix dauh hiuv duqv ninh mbuo zoux zuiz nyei orqc? Mbuo haiz maaih sic, mbuo haiz daux gaux, haiz ninh mbuo gorngv zunc Tin-Hungh, daamv hlo gorngv mv gamh nziex Tin-Hungh. Daux gaux nyei qaqv naaic mv zeiz yiem mbuo gorngv nyei waac, mbuo zuqc bieqc hnyouv naaic. Daux gaux nyei qaqv naaic mv zeiz yiem mbuo gorngv nyei waac, mv baac weic mbuo benx Tin-Hungh naamh nyouz. Lomaa Sou 8 zaang 15 yiemc taux 16 yiemc ninh mengh nyei, mbuo oix zuqc caux Zaangc Diex maaih jiu tong cingx daaih haih caux ninh gorngv waac. Corc mbuo mangc nor, mangc E^li^yaa nyei nyungc zeiv orqc, ninh caux Tin-Hungh maaih jiu tong, ninh maaih sienx fim, ninh sienx dingc Tin-Hungh nyei waac, ninh bungx hnyouv Tin-Hungh nyei waac, ninh bangc Ziouv, ninh kaux Ziouv, ninh cingx daaih tov Ziouv, cingx caux Ziouv horpc. Daux gaux mienh nyei maengc naaic gauh jienv jiex dongh ninh mbuo gorngv nyei waac. Sueih zuiz morh linc nyei mienh fai gorngv baamz zuiz nyei mienh orqc, zoux orqv sic nyei mienh, Tin-Hungh mv muangx ninh mbuo daux gaux waac. I^saa^yaa Sou 59 zaang 1 mingh taux 2 yiemc gorngv, Mangc maah! Ziouv nyei buoz mv zeiz nangv, maiv haih njoux meih mbuo. Ninh nyei normh mv zeiz ndung, maiv haih muangx meih mbuo. Mv baac meih mbuo nyei zuiz bun meih mbuo caux meih mbuo nyei Tin-Hungh nqaeqv jienv. Meih mbuo nyei zuiz torngv jienv ninh nyei hmien, bun ninh maiv mangc meih mbuo yaac maiv muangx meih mbuo. Naaiv mbuo buatc Tin-Hungh mv mangc, Tin-Hungh maiv muangx, weic zuqc maaih zuiz nqaeqv jienv. Singx Nzung Sou 66 zaang 18 yiemc gorngv, Se gorngv yie sueih zuiz yiem yie nyei hnyouv, Ziouv zungv maiv muangx yie. Ndongc naaiv nqaengc aqv orqc. Weic naaiv mbuo zuqc tov Tin-Hungh fioux mbuo nyei hnyouv. Hnyouv naaic se baamh mienh nyei fim ndo jiex nyei dorngx. Mv dungx laaic gorngv mbuo gorngv waac ndaauv, gorngv waac ziex nyungc. Daux gaux mienh nyei maengc naaic jienv jiex, gauh jienv jiex ninh mbuo gorngv nyei waac. Mv daan hnangv, daux gaux nyei qaqv naaic, mv zeiz yiem daux gaux nyei mienh, mv baac yiem daux gaux tov wuov dauh Tin-Hungh. Jangx jienv orqc, weic naaiv daux gaux nyei qaqv naaic mv zeiz gorngv yiem daux gaux nyei mienh, mv zeiz gorngv yiem daux gaux gorngv nyei waac, mv zeiz gorngv weic mbuo gorngv duqv zuqc, huin duqv zuqc, bung fai piqv duqv zuqc buoz fai. Mv zeiz gorngv oc mbuo muoqv jienv mienh daux gaux, maan jienv mienh daux gaux, fai mbuo gorngv waac hlo, gorngv waac faix fai oc. Daux gaux nyei qaqv naaic, daux gaux nyei qaqv yiem maaih qaqv maaih lingc wuov dauh Ziouv. Mbuo jangx jienv naaiv oc. Hnangv nor maaih deix mienh zungv zuqc tov Tin-Hungh zuqc tengx nyei. Yesu ganh gorngv, meih mbuo mv tov, Zaangc Diex zungv hiuv duqv nyei. Maaih dauh mienh gaeng jienv ninh dorn cuotv oc, ninh mv tov Yesu tengx, Yesu tengx ninh mbuo nyei. Mbuo buatc taux oc, naaiv jienv nyei weic daux gaux nyei mienh caux maaih daux gaux wuov dauh Ziouv maaih jiu tong. Weic zuqc daux gaux nyei mienh nyei maengc ninh maaih caux Ziouv jiu tong. Tin-Hungh oc, mbuo buatc mv gunv gorngv Tin-Hungh ninh mbuo dau fai mv dau ninh tov nyei waac, Tin-Hungh daaih dau nyei. Se gorngv ninh daux gaux liuz Tin-Hungh mv dau oc, Tin-Hungh mv dau ninh tov nyei, se benx dau nyei waac. Se gorngv naaic mv zeiz, meih tov mv zuqc. Fai meih duqv dauh meih longc zoux henh mbienx nyei sic, fai meih tov dorngc, mv zeiz Tin-Hungh za'eix. Ziouv dau nor, se gorngv Ziouv dau meih daux gaux nyei waac, weic bun ninh mbuo duqv njang-laangc, weic bun mbuo duqv longx. Naaiv mv zeiz weic haaix nyungc bun mbuo haih ceng gorngv, o, m'dauh mienh daux gaux lingh haic, hnangv zinh ndaangc mbuo zaangc zienh nyei mienh nor. Ih zanc sienx Tin-Hungh naaiv mbuo buatc oc, hnangv Bide nor, ninh yangh jienv jauv mingh, ninh dongh linh bun mienh haih longx. Yiem wuov ginv lungh ndiev maaih Ging-Sou mbuo buatc oc, Tin-Hungh longc ziex nyungc mbuoqc horngh nyei sic bun cing mienh buatc taux gorngv ninh mbuo se gong-zoh nyei mienh. Ih zanc maaih Ging-Sou gaux liuz, Ging-Sou nyei waac zoux mbuo nyei gorn-ndoqv, zoux mbuo cunx ndorqc, mv hnangv zinh ndaangc nor. Se gorngv mbuo mv zingx nyei mienh, mbuo pienx Ging-Sou nyei mienh nor, fai hngongx nyei mienh oc, hnangv yiem Meiv Guoqv deic-bung nor, maaih deix guaix zorqv dongh wuov naang-doqc, ninh heuc rattlesnake, dueiv caeqv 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 nyungc naang oc, an jienv mbuoqc seix maiv gaax sienx fim. Meih maaih sienx fim nor, naang-doqc zungv nyorqv meih nor, lom bieqc nyorqv daic ziex dauh oc, yiem mbuo deic-bung. Naaic mv zeiz Ging-Sou njaaux nyei waac bieqc hnyouv dorngc oc. Mbuo seix Tin-Hungh hnangv mienv seix nor, meih za'gengh Tin-Hungh nyei Dorn biu njiec maah! Fin-mienh oix daaih bouh jienv meih lorqc. Yiem wuov ginv lungh ndiev nor, Tin-Hungh zoux mbuoqc horngh sic. Baulo nyei maengc oc, naang-doqc nyorqv zuqc ninh, mv baac ninh mv daic. Weic zuqc haaix nyungc? Weic zuqc bun cing gorngv ninh se Tin-Hungh nyei bou. Liuz bun norm koiv nzou nyei mienh sienx kaux Tin-Hungh, buatc Tin-Hungh nyei qaqv. Mbuo buatc taux Tin-Hungh zoux nyei mbuoqc horngh sic naaiv mv zeiz weic bun laanh mienh, mv baac weic bun Tin-Hungh mbuo duqv njang-laangc, weic bun mbuo duqv longx. Mv gunv gorngv mbuo ndongc haaix weic oc, ndongc haaix waaic, Ging-Sou ninh gorngv oc, mbuo zuiz-mienh, mbuo ndongc haaix waaic, mbuo nyei orqv, mbuo hiuv duqv mbuo ganh hnyouv oc, ndongc haaix waaic. Mv gunv gorngv mbuo ndongc naaiv waaic, yie mv sienx gorngv mbuo nyei fu'jueiv daaih gorngv, Die, Maa, daaih tengx mbuo tov haaix nyungc baac, mv gunv mbuo tov haaix nyungc baac. Hnangv Ging-Sou gorngv nor, meih mbuo haaix dauh zoux die nyei mienh, mbuo nyei dorn tov mbiauz, mbuo bun naang fai? Dorn tov jaux, mbuo bun 12 ndaangh fai oc? Mbuo ndongc naaiv waaic nyei, mv baac mbuo nyei dorn tov mbuo mv maaih, mbuo zungv zuqc lorz daaih bun, weic zuqc mbuo hnamv mbuo nyei fu'jueiv. Hnangv nor naaic mbuo nyei Zaangc Diex, longx nyei Zaangc Diex naaic gauh oix bun longx nyei bun sienx ninh nyei mienh. Tin-Hungh oix mbuo tov nyei oc. Mv baac oix mbuo tov daaih ei jienv ninh za'eix weic bun ninh mbuo duqv njang-laangc, mv zeiz bun mbuo duqv longx, mv zeiz bun mbuo weic mbuo duqv mengh dauh. Yiem mbuo maengc naaiv, Baulo ninh buatc taux da'faam nzangh tin-dorngh, ninh maaih ceix baqv jienv ninh, weic bun ninh mv zoux maux, mv ceng-hlo. Ninh tov Tin-Hungh buo nzunc, Tin-Hungh gorngv, Nyei en gaux bun meih. Yiem mbuo maengc naaiv, se gorngv mbuo mv maaih ceix baqv jienv bun mbuo nor, maaih ziangh hoc mbuo haih zoux maux ceng-hlo, mangc gaax yie tov haaix nyungc Tin-Hungh bun nzengc. Dauh mienh laaic duqv gorngv hnangv nor heuc meih tov Tin-Hungh, mbuo zuqc mv dingh liouh daux gaux nyei, mv baac mbuo zuqc jangx jienv oc. Se gorngv Tin-Hungh dau, Tin-Hungh dau mbuo daux gaux nyei waac, se weic zuqc qaqv oc, fai lingc yiem Tin-Hungh daaih. Tin-Hungh zoux weic bun ninh mbuo duqv njang-laangc, mv zeiz weic mbuo. Naaiv jienv nyei mbuo, se gorngv mbuo maaih qangx caux mienh daux gaux, mbuo gunv tov Tin-Hungh ei jienv ninh za'eix cuotv daaih yiem mienh nyei maengc. Mv zeiz gorngv dongh ninh mbuo oix muangx nyei, bun ninh mbuo oix muangx. Se gorngv mbuo gorngv dongh ninh mbuo oix muangx nyei oc, mbuo nyei zingh nyeic dongh naaic mi'aqv. Daux gaux naaic mbuo yienc sic, daux gaux yienc ganh. Yie sienx gorngv mbuo duqv jiex nyei oc, se gorngv mbuo zien caux Tin-Hungh gorngv waac naaic, yienc mbuo nyei sic, yaac yienc mbuo ganh. Daux gaux liuz haiz hnyouv sung nzengc. Deix baav mbuo buangh zuqc nyei sic naaic mv zeiz liemh zeih yienc, mv baac mbuo buatc sic ganh nyungc nyei, mbuo yienc bungx hnyouv Ziouv, mbuo yienc mbuo buatc mbuo nyei sic. Daux gaux ei Ging-Sou naaic oix zuqc mv dingh liouh nyei daux gaux. Hnangv Baulo gorngv nor, hnangv yiem wuov Fi^lipv^poi Sou 4 zaang 6 gorngv, maiv dungx weic haaix nyungc guaax hnyouv, oix zuqc weic nyungc-nyungc sic daux gaux jouh Tin-Hungh. Laengz zingh Tin-Hungh ei meih mbuo qiemx longc nyei tov ninh. Ei mbuo qiemx longc nyei tov ninh orqc. Mv zeiz ei mbuo oix nyei. Tin-Hungh hiuv duqv mbuo qiemx zuqc ndaangc mbuo tov. Hnangv nor naaic mbuo zoux haaix nyungc tov Tin-Hungh hnangv nor naaic? Mbuo mv gaengh tov Tin-Hungh zungv hiuv duqv nyei. Mv baac mbuo tov biux mengh gorngv mbuo bangc kaux Tin-Hungh, biux mengh gorngv mbuo zieqv duqv Tin-Hungh nyungc-nyungc yiem ninh daaih, longx nyei fuqv yiem ninh daaih. Ging-Sou heuc mbuo mv dungx paan mingh puoqv nzuonx nyei gorngv wuov deix waac. Mv zeiz heuc mbuo mv dungx daux gaux camv orqc. Ging-Sou heuc mbuo zuqc zanc-zanc daux gaux nyei, mv dingh liouh daux gaux. Mv baac Ging-Sou heuc mbuo mv dungx paan mingh puoqv nzuonx. Hnangv Yaagorpc Sou 4 zaang 2 yiemc taux 3 yiemc gorngv, meih mbuo zuqc oix longx nyei, meih mbuo, ninh gorngv, meih mbuo oix longc nyei, meih mbuo mv duqv, weic zuqc mbuo mv tov Tin-Hungh. Mbuo tov nyei mbuo mv duqv, weic zuqc mbuo tov dorngc. Zoux haaix nyungc orqc? Maaih deix mienh mbuo laaic gorngv, yie nyauv Tin-Hungh camv deix nor, daaih Tin-Hungh gauh muangx. Maaih deix gorngv, yie mv oix tov, nyauv haic Tin-Hungh. Weic zuqc mbuo mv maaih dongh wuov zien jiu tong caux Tin-Hungh. Maaih zien jiu tong naaic Tin-Hungh mv buatc taux hnangv nor mbuo nyauv ninh nyei sic. Weic zuqc ninh mbuo gorngv waac-fangx orqc, maaih dauh auv nor, maaih dauh hungh nor, ninh mv gamh nziex yietc nyungc mienh. Mv baac mv dauh auv zanc-zanc daaih gorngv mbuox ninh orqc, ninh mv gamh nziex haaix nyungc. Tin-Hungh ninh mv gamh nziex haaix nyungc, ninh mv gamh nziex. Mv baac ninh mv oix dauh sieqv dorn zanc-zanc gorngv camv nzunc ninh daaih, ninh ei jienv dauh sieqv dorn paaiv, bun cing gorngv Tin-Hungh oix mbuo tov nyei. Tin-Hungh naaic ninh mv zeiz dau mbuo nyei daux gaux waac weic mbuo gorngv nyei. Mv zeiz gorngv weic mbuo gueic jienv piqv fai gorngv weic zuqc mbuo gueic jienv ziex hnoi ziex muonz nyiemv nyei. Mv zeiz hnangv nor orqc. Mbuo muangx loz Ging-Sou ninh gorngv Tin-Hungh zoux haaix nyungc dau mbuo daux gaux waac. 1 Yo^han Sou 5 zaang 14 yiemc taux 15 yiemc. 1 Yo^han Sou 14 yiemc mingh taux 15 yiemc ninh hnangv naaiv gorngv, mbuo ei ninh nyei eix tov haaix nyungc, ninh ziouc muangx mbuo. Mbuo ei ninh nyei eix tov haaix nyungc, ninh ziouc muangx mbuo. Yo^han Sou 14 zaang 14 yiemc ninh gorngv, se gorngv meih mbuo dengv yie nyei mbuox tov haaix nyungc, yie zungv oix zoux wuov nyungc. Hnangv nor maaih deix mienh gorngv dengv Yesu mbuox naaiv orqc. Gorngv haaix nyungc baac gorngv mingh gorngv daaih ninh gorngv dengv Yesu nyei mbuox liuz aqv, hnangv nor daux gaux liuz Yesu ei jienv zoux fai orqc? Yesu ninh gorngv orqc, meih mbuo ei jienv ninh nyei eix tov. Mbuo hnangv naaiv hiuv duqv Yesu nyei eix naaic haaix nyungc haih tov duqv zuqc orqc? Oix zuqc doqc Ging-Sou. Yesu nyei eix naaic yiem Ging-Sou. Mbuo doqc Ging-Sou, mbuo hiuv duqv Yesu nyei eix, mbuo daux gaux ei jienv Ging-Sou nyei waac gorngv. Mbuo mv haih goiv hnamv cuotv daaih gorngv daaih haih ei Tin-Hungh nyei za'eix nyei aqv. Weic zuqc haaix nyungc orqc? Mbuo buatc taux maaih camv nyei mbuo daux gaux naaic mbuo oix ei mienh nyei za'eix. Mbuo oix ei mbuo nyei za'eix, oix ei mienh nyei eix, oix ei mbuo nyei eix. Mv gunv mienh baamz haaix nyungc zuiz baac, Tin-Hungh dingc ninh mbuo zuiz fai mbuo yaac mv hiuv, fai ninh mbuo buangh zuqc haaix nyungc sic mbuo yaac mv hiuv, mv baac buangh zuqc kouv naanc nyei sic. Mbuo mingh taux mbuo mv zaah taux yietc nyungc aqv, mbuo gorngv tov Tin-Hungh bun ninh mbuo longx, tov Tin-Hungh bun ninh mbuo longx. Tov Tin-Hungh zorc, tov Tin-Hungh zorc, tov Tin-Hungh zorc. Mbuo mv hiuv duqv deix baav ninh mbuo buangh zuqc naaiv deix sic, Tin-Hungh longc naaiv deix sic mborqv njaaux ninh mbuo. Deix baav Tin-Hungh longc naaiv deix sic sinx ninh mbuo. Mv gunv gorngv ninh mbuo gan longx gorx Tin-Hungh, mv baac Tin-Hungh longc naaiv deix sic sinx ninh mbuo. Mbuo mv hiuv duqv naaic orqc. Mbuo mv zaah taux Tin-Hungh za'eix. Ninh mbuo tov, mv baac Ging-Sou ninh gorngv, zorqv mbuo tov duqv nor, se gorngv meih mbuo ei jienv ninh nyei eix tov haaix nyungc, ninh ziouc muangx mbuo. Se gorngv mbuo oix Tin-Hungh muangx mbuo nyei daux gaux waac, mbuo zuqc ei jienv Ging-Sou nyei waac daux gaux. Naaiv eix leiz hnangv, Tin-Hungh dau weic mbuo ei jienv ninh nyei eix tov, mbuo dengv ninh nyei mbuox tov weic bun ninh nyei mbuox duqv njang-laangc. Mbuo muangx longx eix leiz orqc. Tin-Hungh dau mbuo daux gaux waac, mbuo ei jienv ninh za'eix tov, mbuo dengv Yesu nyei mbuox naaic tov naaic, bun ninh nyei mbuox duqv njang-laangc. Weic naaiv jiez gorn orqc, mbuo zuqc maaih jiu tong caux Tin-Hungh. Mbuo mv maaih jiu tong naaic, mbuo mv haih gorngv orqc. Hnangv maaih deix mienh la'guaih longc Ziouv nyei mbuox orqc. O, mienh zoux tov Tin-Hungh ceix fuqv nor, gorngv baac waac-nzamc hnangv, mv tov Tin-Hungh. Ninh mbuo ganh zungv mv maaih jiu tong caux Tin-Hungh, mv haih tov Tin-Hungh ceix fuqv bun mienh, mv baac ninh mbuo gorngv benx waac-nzamc, ganh baamz jienv zuiz mingh, mbuo hnangv naaiv tov fuqv bun mienh orqc. Naaic mbuo buatc taux naaiv hnangv nor nyei, zien nyei bun mangc taux da'faam nyungc. Mbuo hnangv nor daux gaux, Daux gaux nyei mienh aah, mbuo hnangv nor daux gaux, ei Ging-Sou daux gaux, dongh horpc Tin-Hungh nyei za'eix orqc. Daux gaux ei Ging-Sou nyei waac se ei ninh nyei eix orqc. Hnangv mbuo hoqc taux nor, Tin-Hungh nyei eix biux mengh yiem Ging-Sou da'yietv Yo^han Sou da'hmz zaang 14 yiemc taux 15 yiemc, Yesu gorngv, mbuo ei ninh, ei jienv ninh nyei eix tov haaix nyungc, ninh ziouc muangx mbuo. Hnangv nor mbuo oix hiuv duqv ninh nyei eix tov orqc. Daux gaux ei Ziouv nyei eix nyei mienh fai ei Ziouv za'eix nyei mienh se tov duqv horpc Tin-Hungh nyei mienh, horpc Tin-Hungh nyei waac nyei mienh, dongh Tin-Hungh oix nyei, Tin-Hungh a'hneiv nyei, mbuo tov doix-diuc Ging-Sou. Naaiv hnangv nor nyei. Se gorngv dauh mienh baamz zuiz orqc, nyungc zeiv orqc, mbuo hiuv duqv dauh mienh yiem mbuo jiu-baang baamz zuiz, mv mingh buoqc zaangc lauh gorx, mv muangx Tin-Hungh waac, baamz zuiz lauh gorx aqv. Mv baac ninh mbuo qiemx zuqc nor, mbuo mingh taux daux gaux, mbuo gorngv bun ninh mbuo oix muangx fai? Mbuo gorngv, tov Tin-Hungh bun ninh zieqv duqv Tin-Hungh se dongh haaix dauh, bun ninh haih goiv hnyouv guangc zuiz dongh ninh zoux nyei zuiz. Tov Tin-Hungh fioux ninh benx cing-nzengc mienh daaih, bun ninh haih zieqv duqv naaic, bun ninh haih longc nzuih nyiemc longc hnyouv sienx. Mbuo hnangv nor daux gaux fai? Fai mbuo gorngv, o, mv gunv ninh buangh zuqc haaix nyungc sic baac ninh mbuo heuc mbuo mingh, mbuo daaih gorngv dongh ninh mbuo oix muangx nyei sic. Sienx zorpc sienx dorngc dongh naaic aqv orqc. Mbuo mv zeiz daux gaux ei Ziouv nyei eix, mv baac mbuo daux gaux ei mbuo nyei eix. Tov Ziouv ei mbuo nyei eix, ei mienh nyei eix. Yesu njaaux ninh sai-gorx mbuo daux gaux orqc, benx nyungc zeiv. Mv zeiz gorngv mbuo zuqc zuotc jienv ninh nzamc mv deix waac lorqc. Mv baac ninh daux gaux nyei waac bun nyungc zeiv, bun mbuo haih buatc cing gorngv yiem naaiv Ging-Sou, yiem Matv^taai Sou da'luoqc zaang da'luoqc yiemc taux 10 yiemc, Yesu njaaux ninh nyei sai-gorx mbuo maaih biei nyungc orqc, biei nyungc cing nyei gorngv taux gorngv daux gaux naaic mbuo oix zuqc daux gaux naaic mbuo oix zuqc jiez gorn yiem lengc nyei dorngx. Zien daux gaux naaic hnangv nor, yiem dorng zuangx mbuo yaac zuqc daux gaux nyei. Yiem dorngx gapv zunv nyei dorngx mbuo yaac zuqc daux gaux nyei. Zien daux gaux dongh mbuo caux Tin-Hungh zoux naaic, se gorngv mbuo ganh nyei gorqv-zeqc maengc, mbuo mv yiem lengc nyei dorngx daux gaux, yiem dorng zuangx naaic, mbuo buatc haaix dauh mienh dorng zuangx mv haih gorngv waac, mv haih caux Tin-Hungh gorngv waac daux gaux mienh, yiem gorqv-zeqc maengc ninh mbuo yaac mv daux gaux nyei mienh. Maiv maaih haaix dauh yiem gorqv-zeqc maengc caux Tin-Hungh jiu tong, caux Tin-Hungh gorngv waac doqc Ging-Sou liuz dorng zuangx mv haih gorngv mv cuotv naaic, mv maaih. Mv baac camv nyei dongh ninh mbuo dorng zuangx mv haih daux gaux mienh naaic, weic zuqc yiem ninh mbuo gorqv-zeqc maengc naaic, yiem ninh mbuo nyei biauv zong nyei maengc naaic, ninh mbuo mv zeiz daux gaux nyei mienh. Ninh mbuo mv doqc Ging-Sou, mv muangx Ziouv nyei waac, mv hiuv duqv Ziouv waac, mv caux Ziouv gorngv waac liuz, dorng zuangx ninh mbuo mv haih gorngv. Mbuo muangx hnangv nor, Yesu ninh njaaux daaih diev nyungc, jiez gorn daaih zuqc yiem lengc nyei. Matv^taai Sou ninh gorngv, meih daux gaux nyei ziangh hoc oix zuqc bieqc gen mingh guon jienv gaengh, caux meih nyei mangc mv buatc nyei Zaangc Diex gorngv waac. Maaih eix leiz gorngv oix zuqc mingh lengc. Naaiv mv zuqc gorngv ga'qiex yiem gen lorqc, yiem gitv lungh ndiev maaih gen fai, yiem mbuo naaiv meih bieqc cie mingh orqc. Lungh aanx zanc bieqc cie mingh caux Ziouv gorngv waac, niouv jienv cie mingh meih ganh caux Ziouv gorngv waac lengc nyei dorngx, maiv nyungc nyauv meih. Yiem biauv orqc, meih nyei fu'jueiv, meih nyei fun tiux bieqc tiux cuotv orqc, mingh norm dorngx lengc deix dongh mienh mv daaih zanc nyauv meih, bun meih haih caux Ziouv gorngv waac mingh lengc nyei dorngx. Maaih eix leiz gorngv meih oix zuqc lengc jeiv nyei zorqv ziangh hoc daaih caux Ziouv jiu tong. Naaiv mv zeiz gorngv yie nyanc hnaangx ziouc yie daux gaux, yie bueix njormh ziouc daux gaux. Naaiv mv zeiz naaic orqc. Naaiv lengc jeiv mbuo zorqv ziangh hoc daaih caux Ziouv jiu tong nyei. Da'nyeic nyungc, daux gaux nyei mienh naaic oix zuqc ziepc zuoqv nyei. Daux gaux nyei mienh orqc, daux gaux nyei maengc naaic, daux gaux nyei mienh oix zuqc ziepc zuoqv. Matv^taai Sou da'luoqc zaang da'cietv caux da'betv gorngv, meih mbuo daux gaux nyei ziangh hoc maiv dungx paan mingh puoqv nzuonx. Mv daan ninh gorngv laaic duqv gorngv camv Tin-Hungh ga'haaix. Maaih leiz gorngv daux gaux mienh ninh mbuo gengh zuqc ziepc zuoqv nyei. Mv daan gorngv ninh mbuo zaah ninh mbuo maengc, zaah taux sic dongh ninh mbuo tov nyei. Mv zeiz nor meih zungv hiuv duqv mienh nyei sic maiv goiv tov dorngc orqc. Weic zuqc haaix nyungc Tin-Hungh mv muangx haiz weic zuqc tov dorngc. Meih mv hiuv duqv mienh buangh zuqc nyei sic. Mbuox mbuo orqc, yie sienx gorngv mbuo hiuv duqv nyei. Pou-tong nyei mienh, ninh mbuo gorngv heuc mbuo daux gaux naaic, camv nyei ninh mbuo mv gorngv nzengc ninh mbuo sic mbuox meih. Pou-tong mienh orqc, camv nyei ninh mbuo gorngv dienv mbuox meih ninh mbuo sic hnangv. Ninh mbuo gorngv dongh ninh mbuo oix hiuv nyei hnangv, ninh mbuo mv gorngv nzengc ninh mbuo sic. Weic zuqc Solomon gorngv, mbuo zuqc hnangv mienh nyei hnyouv ndo, mbuo zuqc hnangv wuom nor baeng cuotv daaih zaah mangc. Mienh gorngv, tov daux gaux weic naaiv nor orqc. Hnangv nor meih zuqc naaic gaax, zoux haaix nyungc weic naaic? Mv zeiz nor mienh gorngv taux naaiv hnangv meih daaih gorngv, o, daaih zeiz lorqc, mbuo daaih daux gaux weic zuqc mv hiuv orqc. Maaih deix mienh hnangv nyungc zeiv orqc, ninh gorngv mbuo yietc nyungc mv baac zien sic mv zeiz hnangv nor. Hnangv nor mbuo zuqc faix fim nyei orqc. Mbuo daux gaux naaic, daux gaux nyei mienh oix zuqc ziepc zuoqv nyei caux Tin-Hungh, ziepc zuoqv nyei taux mbuo daux gaux nyei sic. Haiz gorngv zoqc nyei mienh gorngv taux mbuo gorngv, ei, haiz yie mbuo gorngv naaiv camv nyei, mbuo haiz taux mbuo yie mv gorngv taux mienh camv nyei, weic zuqc maaih ziex norm dorngx gorngv heuc daux gaux, mv baac yie mv hiuv duqv nzengc ninh mbuo sic. Deix baav ninh mbuo nduov yie gorngv mbuox Tin-Hungh zungv zeiz sic hnangv nor. Naaiv yie zuqc faix fim zaah taux deix sic. Da'faam nyei orqc, daux gaux mienh aah, oix zuqc ei Ziouv nyei eix. Naaiv Ging-Sou ninh gorngv jienv mengh oc, tov bun yiem naaiv baamh gen ei meih nyei eix cuotv daaih. Mbuo mv haih tov ei mbuo nyei za'eix. Mbuo nyei za'eix nor mbuo oix hnangv nor. Mienh nyei za'eix nor ninh mbuo oix hnangv nor. Ninh mbuo oix meih tengx ninh mbuo tov hnangv nor. Mv baac meih zuqc tov ei Ziouv nyei eix. Ziouv aac, m'dauh mienh buangh zuqc nyei sic, yie gengh mv hiuv duqv nzengc ninh buangh zuqc nyei sic. Mv baac bun ninh haih zieqv duqv meih zoux Ziouv gunv ninh nyei maengc, bun ninh nyiemc mbuoqc meih zoux Ziouv gunv ninh nyei maengc, bun meih zoux Ziouv dorh ninh nyei maengc, bun ninh bungx hnyouv meih zoux Ziouv yiem ninh nyei maengc. Daux gaux nyei mienh oc, oix zuqc maaih hnyouv guangc mienh nyei zuiz. Matv^tai Sou 6 zaang 14 taux, se gorngv meih zoux dorngc, mienh zoux dorngc meih, meih mv guangc ninh mbuo zuiz, tin-dorngh dingh yaac mv guangc meih zuiz. Mbuo mv haih daux gaux weic mienh. Se gorngv mbuo maaih nyungc nqaeqv jienv caux mienh oc, se gorngv haaix dauh zoux dorngc mbuo nor, da'yietv jiex nyungc meih hnamv ninh mbuo nor, daux gaux weic ninh mbuo. Jiez gorn hoqc daux gaux weic ninh mbuo nor, ninh mbuo zoux nyei dorngc meih, meih oix zuqc guangc ninh mbuo. Mv zeiz nor meih mv haih daux gaux weic ninh mbuo. Jienv yaac daux gaux nyei mienh oix zuqc maaih hnyouv guangc mienh nyei zuiz, weic zuqc daux gaux nyei mienh naaic ninh mbuo zieqv duqv Tin-Hungh guangc ninh mbuo zuiz mi'aqv. Hnangv dauh bou nor, se gorngv ninh mbuo zieqv duqv ninh mbuo Ziouv guangc ninh mbuo zaeqv ndongc haaix camv, mv baac ninh mbuo mv guangc mienh qiemx deix ninh mbuo zaeqv nor, ninh mbuo Ziouv hnangv nor ndongc haaix qiex jiez. Daux gaux nyei, daux gaux ei Ging-Sou naaic, mbuo buatc taux zuotc Yesu nyei maengc, zuotc Yesu nyei nyungc zoux. Yesu zoux nyungc zeiv yiem daux gaux, bun mbuo buatc taux daux gaux naaic, yiem jiex wuom nyei leiz nyei ziangh hoc ninh daux gaux. Ndaangc ninh ginv sai-gorx ziangh hoc ninh daux gaux. Yiem mbong nyei dorngx ninh daux gaux. Yiem haaix nyungc jienv daux gaux? Naaiv yiem Lugaa Sou ziangh buonv maiv doqc orqc. Nyungc-nyungc sic jienv nyei ndaangc mbuo zoux naaic, mbuo zuqc jouh Zaangc Diex. Mv zeiz gorngv zoux liuz daaih jouh. Maaih deix mienh zoux dorngc liuz daaih jouh Tin-Hungh tengx nor. Mv zeiz orqc. Mbuo tov Tin-Hungh bun mbuo maaih za'eix, bun mbuo mv zoux dorngc Tin-Hungh. Daux gaux naaic hnangv nor orqc. Ei Ging-Sou daux gaux nyei ziangh hoc naaic, oix zuqc maaih sienx fim nyei. Yaagorpc Sou 1 zaang 6 gorngv, mv baac tov nyei mienh oix zuqc longc sienx fim daux gaux, maiv dungx hungh huotv. Weic zuqc haaix dauh hungh huotv se hnangv nziaaux buonc koiv nor, mietc mingh mietc daaih nor. Daux gaux mienh oix zuqc longc sienx fim, oix zuqc longc nzengc hnyouv daux gaux, hnangv Singx Nzung Sou 119 zaang 58 yiemc, oix zuqc nyiemc ganh zoux faix hnangv Da'nyeic Zunh Doic Douh Sou 7 zaang 14 yiemc. Daux gaux mienh hnangv nor orqc. Hnangv nor se gorngv mbuo zoqc nyei mbuo haiz taux yie daux gaux nqa'haav laai jiex dauh orqc. Zorqv mbuo yietc jauv mienh daux gaux naaic, mv zuqc hnangv nor. Nyei ziangh hoc nangv nyei. Ging-Sou ninh gorngv jaa gorngv ndaauv daaih jaa haih dorngc Tin-Hungh camv jienv mingh. Ging-Sou ninh gorngv yiem Tin-Hungh nza'hmien bun mbuo nyei waac gauh zoqc deix. Tin-Hungh heuc sienx ninh nyei mienh daux gaux caux ninh gorngv waac jiu tong. Matv^tai Sou 7 zaang 7 yiemc gorngv, oix zuqc tov ziouc duqv, oix zuqc lorz ziouc buatc, oix zuqc ngaengv gaengh, gaengh ziouc nqoi. Tin-Hungh oix mbuo caux ninh daux gaux. Mv gunv gorngv mbuo buangh zuqc haaix nyungc sic ih hnoi, hnangv Fi^lipv^poi Sou ninh gorngv, mv dungx weic haaix nyungc guaax hnyouv, oix zuqc weic nyungc-nyungc jouh Tin-Hungh. Daux gaux caux ninh gorngv waac. Jouh Tin-Hungh ziouc mbuo zuqc laengz zingh Tin-Hungh, ei mbuo qiemx longc nyei tov ninh tengx. Daux gaux se bungx hnyouv Tin-Hungh, mv zeiz bungx hnyouv mbuo gorngv nyei waac. Naaiv ganh nyungc nyei. Sienx zorpc nyei mienh, sienx dorngc Ging-Sou mienh aah, ninh mbuo daux gaux naaic ninh mbuo bungx hnyouv ninh mbuo gorngv nyei waac, daaih ninh mbuo gorngv nyei waac daaih Tin-Hungh tengx ninh mbuo hnangv nor. Mv baac ei Ging-Sou mienh daux gaux naaic bungx hnyouv Tin-Hungh, mv zeiz bungx hnyouv mbuo gorngv nyei waac. Mbuo bungx hnyouv Tin-Hungh liuz, mbuo doqc ninh nyei waac ziouc bungx hnyouv ninh nyei waac daux gaux naaic hnangv nor. Mbuo zuqc haiz Ziouv waac. Nzunc baav mbuo buangh zuqc haaix nyungc kuonx gorx mbuo nyei hnyouv mbuo mv hiuv duqv nor zoux oc. Mbuo doqc mv yiemc Ging-Sou, mv yiemc Ging-Sou orn duqv mbuo nyei hnyouv. Hnangv mbuo zuqc mingh ndie-sai biauv fai oc. O, janx gorngv seix haaix nyungc haaix nyungc meih maaih haaix nyungc haaix nyungc baengc mv bei yiem meih maengc nor, meih haih kuonx hnyouv nyei. Mv baac meih koi Fi^lipv^poi Sou 4 zaang 6 yiemc gorngv, maiv dungx weic haaix nyungc guaax hnyouv. Maaih leiz gorngv mv dungx weic yietc nyungc guaax hnyouv. Nyungc-nyungc oc, oix zuqc daux gaux jouh Tin-Hungh. Hnangv nor meih jouh Tin-Hungh liuz, meih bungx hnyouv Tin-Hungh. Liuz meih mv gunv gorngv m'daaih maaih jienv sic nyei. Hnangv ih zanc yie nor, yie zuqc fungx nyungc daaih bun ndie-sai nor, jiex daaih norm buoqc zaangc fungx nyungc daaih bun ndie-sai seix jienv nyei. Mv gaengh hiuv duqv baengc haaix nyungc oc. Maaih deix mienh naaiv zuqc bueix mv njormh. Mv baac yie gorngv haaix nyungc sic cuotv daaih, daaih hnangv nor. Fungx yietc ndongh ga'naaiv bun Janx. Hnangv yie gorngv nor, bun Janx zaah meih baengc. Mbuo nyei maengc naaiv mbuo zanc-zanc maaih ziex nyungc mbuo qiemx zuqc Tin-Hungh. Daux gaux naaic bungx hnyouv Tin-Hungh, mv zeiz bungx hnyouv mbuo gorngv nyei waac. Mbuo bungx hnyouv Tin-Hungh liuz, mbuo doqc ninh nyei waac liuz, mbuo bungx hnyouv ninh nyei waac. Naaiv hnangv nor, ninh dau mbuo nyei daux gaux waac hnangv nor aqv. Liuz mbuo buatc sic cuotv daaih oc, doix jienv dorh ninh nyei waac. Yiem naaiv Ging-Sou nor, Hoqc taux daux gaux. Mbuo camv nyei, se gorngv mbuo doqc Ging-Sou mienh nor, mbuo doqc ziex torngx ziex torngx Ging-Sou nor, yie nzamc mv deix naaiv nor mbuo hiuv nyei. Se gorngv mbuo mv doqc jiex Ging-Sou mienh nor, yie nzamc mv deix nor mbuo hnamv zaaic orqc. Yiem Ging-Sou gorngv taux daux gaux naaic, mbuo hnamv daaih mbu'ziex nzunc? Se gorngv mbuo doqc Ging-Sou mienh mbuo, o, gorngv taux daux gaux yie fiev jienv, daux gaux fiev jienv, mv nyei jaa-sic naaic haih hnangv nor nyei. Haaix nyungc hoqc taux nyei nor, meih yie zatv siqv, zatv siqv, zatv siqv nor, meih zatv jienv nor, diuh nzunc taux naaic nor, deix dorngx cuotv nzengc hnangv nor mi'aqv. Yiem Ging-Sou gorngv taux daux gaux mbu'ziex nzunc? Liuz Tin-Hungh dau mienh daux gaux waac mbu'ziex nzunc? Ging-Sou hnangv nor gorngv taux daux gaux nyei jauv orqc. Yiem Ging-Sou maaih 650 nzunc daux gaux nyei waac. 650 nzunc daux gaux waac. Mbuo maiv maaih ziangh hoc ih hnoi orqc, yietc nzunc yietc nzunc nzamc jienv mingh. Mbuo hiuv duqv nor, doqc Ging-Sou mbuo buatc aqv, 650 nzunc daux gaux nyei waac. Yiem Ging-Sou orqc maaih 450 nzunc fiev taux Tin-Hungh dau daux gaux nyei waac. Yiem naaiv Ging-Sou mv daaih gorngv 650 nzunc daux gaux nyei waac hnangv, 450 nzunc dau daux gaux nyei waac. Maaih deix ninh mbuo daux gaux liuz Tin-Hungh mv dau ninh mbuo. Da'yietv jiex wuov nzunc yiem naaiv Ging-Sou orqc gorngv taux daux gaux, yiem wuov Tin Deic Douh Sou da'feix zaang 26 yiemc. Ging-Sou mv longc gorngv daux gaux joux waac, mv baac mbuo buatc mienh jiez gorn heuc Ziouv orqc. Zeiz saah? Mv guanh mienh jiez gorn heuc Ziouv, caux Ziouv jiu tong orqc. Daux gaux naaic heuc Tin-Hungh. Daux gaux naaic caux Ziouv jiu tong. Daux gaux naaic zaangc Tin-Hungh. Ging-Sou mbuo buatc orqc, mbuo buatc Ging-Sou naaiv fiev taux Yesu daux gaux 25 nzunc yiem Siang-Ngaengc Waac. Siang-Ngaengc Waac naaic Yesu daux gaux 25 nzunc. Yiem naaiv Siang-Ngaengc Waac Baulo ninh daux gaux fiev, ninh daux gaux nyei waac, ninh daux gaux, ninh daux gaux weic mienh, ninh tov daux gaux, ninh tov mienh tengx ninh daux gaux 41 nzunc yiem naaiv Siang-Ngaengc Waac. Ging-Sou naaic lengc jeiv gorngv taux biaa nyungc dongh daux gaux nyei ziangh hoc mbuo nyei sin oix zuqc hnangv haaix nor. Biaa nyungc, Ging-Sou gorngv taux lengc jeiv biaa nyungc hnangv. Daux gaux nyei ziangh hoc naaic mbuo nyei sin oix zuqc hnangv nor. Da'yietv jiex nyungc orqc, mbuo daux gaux nyei ziangh hoc naaic mbuo nyei sin zueiz jienv ga'ndiev ndau. Zueiz jienv orqc, da'yietv Saa^mu^en Sou da'cietv zaang 18 yiemc. Da'nyeic nyungc orqc, daux gaux ziangh hoc naaic mbuo souv jienv daux gaux, Maako Sou 11 zaang 25 yiemc. Da'faam nzunc orqc, da'faam nyungc daux gaux naaic gueic jienv, Zunh Doic Douh Sou da'luoqc zaang 13 yiemc, Ndaa^ni^en Sou da'luoqc zaang 20 yiemc, Lugaa Sou 22 zaang 41 yiemc, Gong-Zoh Sou da'cietv zaang 60 yiemc, Gong-Zoh Sou da'juov zaang 40 yiemc, Gong-Zoh Sou 20 zaang 36 yiemc, Gong-Zoh Sou 21 zaang da'hmz yiemc, E^fe^so Sou da'faam zaang 14 yiemc. Maaih camv nyei gorngv taux orqc, mbuo nyei sin hnangv nor zoux gueic njiec gauh camv jiex. Liuz Ging-Sou aengx gorngv taux orqc, hmien mbaapv jienv fai gorngv puoqv jienv ga'ndiev ndau, Matv^tai Sou 26 zaang 39 yiemc, Maako Sou 14 zaang 35 yiemc. Nqa'haav laai nyungc da'hmz nyungc orqc, sung jienv buoz, sung jienv buoz daux gaux orqc. Da'yietv Ti^mo^tai Sou da'nyeic zaang da'betv yiemc gorngv, oix cing-nzengc nyei m'jangc dorn sung jienv buoz daux gaux. Mbuo buatc yiem naaiv Ging-Sou naaiv maaih biaa nyungc mbuo nyei sin zoux nyei, dongh lengc jeiv fiev cuotv daaih orqc, daux gaux ziangh hoc mbuo nyei sin hnangv nor zoux. Mbuo mv gunv gorngv orqc, mbuo zueiz jienv don, mbuo souv jienv, mbuo gueic jienv, mbuo mv daan hnangv, mbuo puoqv jienv mbuo nyei hmien puoqv njiec ga'ndiev ndau mingh, fai mbuo sung jienv mbuo nyei buoz, biaa nyungc daux gaux naaic mbuo nyei sin hnangv nor. Dongh Yesu njaaux ninh sai-gorx mbuo daux gaux yiem Lugaa Sou 11 zaang da'yietv yiemc taux da'feix yiemc. Mengh baeqc njaaux taux gorngv daux gaux mienh naaic oix zuqc taaih cing-nzengc nyei Tin-Hungh, oix zuqc taaih tin-dorngh nyei mbuox. Daux gaux naaic oix zuqc hnamv taux hoz nqaang Tin-Hungh nyei za'eix. Daux gaux naaic oix zuqc hnamv taux ih hnoi Tin-Hungh zoux nyei gong. Daux gaux naaic oix zuqc tov Tin-Hungh guangc ninh mbuo nyei zuiz. Daux gaux naaic oix zuqc hnamv taux nqa'haav hingv nyei sic. Mbuo buatc taux hnangv nor, yiem naaiv Ging-Sou naaic mbuo zaah muonc taux nor, Ging-Sou naaic gorngv taux nduoh setv fai gorngv nduoh nyungc daux gaux. Yiem naaiv Ging-Sou naaiv hnangv nor, nduoh setv nduoh nyungc daux gaux. Yiem naaiv Ging-Sou naaiv maaih gorngv taux longc sienx fim daux gaux, Yaagorpc Sou da'hmz zaang 15 yiemc. Lomh nzoih juangc jienv daux gaux, Gong-Zoh Sou da'nyeic zaang 42 yiemc. Da'faam nyungc orqc, daux gaux tov nyei, Fi^lipv^poi Sou da'feix zaang da'luoqc yiemc. Daux gaux laengz zingh nyei, Singx Nzung Sou 95 zaang da'nyeic yiemc taux da'faam yiemc. Mbuo buoqc zaangc daux gaux, Gong-Zoh Sou da'faam zaang da'nyeic mingh taux da'faam, camv nyei mbuo nyei nauv buoqc zaangc daux gaux nyei camv nyei orqc. Mbuo buatc taux heuc mienh daaih buoqc zaangc mbuo daux gaux. Daux gaux nyiemc zuiz oc, Singx Nzung Sou 69 zaang. Lingh wuonh daux gaux oc, Da'nyeic Ko^lin^to Sou 14 zaang 14 yiemc mingh taux 15 yiemc. Maaih nduoh setv nduoh nyungc daux gaux yiem naaiv Ging-Sou. Mbuo buatc daux gaux baac liuz nor, mbuo haiz mienh daux gaux baac nduqc gorngv dengv Yesu nyei mbuox, weic Yesu nyei mbuox, bangc kaux Yesu nyei mbuox fai oc. Liuz mbuo haiz ninh mbuo gorngv wuov joux waac heuc Amen. Amen wuov joux waac oc, maaih eix leiz gorngv ei jienv cuotv daaih, zeiz nyei, hnangv naaic aqv. Tin-Hungh heuc daux gaux nyei mienh daux gaux baac liuz gorngv Amen oc. Amen maaih eix leiz gorngv ninh mbuo mbuoqc Ziouv. Naaiv eix leiz hnangv nor, mbuo daux gaux gorngv, Ziouv, yie mbuoqc meih, ei jienv meih cuotv daaih, sueih meih zoux, ei jienv meih za'eix. Mbuo hiuv duqv Amen nyei hnangv nor jiez gorn oc, mbuo doqc Saauv Mienh Sou da'hmz zaang 22 yiemc. Jiez gorn mbuo heuc mienh hnangv nor gorngv taux oc. Weic naaiv mbuo daux gaux baac mbuo gorngv Amen, eix leiz naaiv hnangv nor. So mbuo mv haih gorngv oc, zien nor, mbuo laanh laanh mienh maaih hnyouv oix daux gaux caux mbuo nyei Ziouv gorngv waac nyei zien sic hnangv nor. Mouz laanh sienx Yesu mienh aah, weic zuqc Tin-Hungh zeix mbuo daaih caux ninh jiu tong, mbuo maaih hnyouv oix caux ninh gorngv waac nyei, mv baac camv nyei mbuo mv daux gaux. Tin-Hungh heuc sienx ninh nyei mienh daux gaux, mv baac camv nyei mbuo mv daux gaux weic zuqc mbuo mv hiuv duqv hnangv haaix nor daux gaux, maaih deix gengh hnangv nor nyei. Weic ninh mbuo mv hiuv duqv Zaangc Diex oc, ninh mbuo mv haih daux gaux naaic weic zuqc ninh mbuo mv hiuv duqv Zaangc Diex ndongc haaix longx, liuz ninh mbuo mv haih caux Zaangc Diex gorngv waac. Maaih mienh gorngv daux gaux naaic la'guaih baeqc waac hnangv, haaix dauh haih gorngv lorqc. Sienx Yesu daaih gunv gorngv maah, caux Tin-Hungh gorngv waac naaic yaac mv zeiz. Naaic yaac mv zeiz hnangv nor. Hnangv nor naaic, Yesu nyei sai-gorx mbuo zoux haaix nyungc heuc Yesu njaaux ninh mbuo daux gaux? Wuov nyungc zoux haaix nyungc oc, sai-gorx mbuo heuc Yesu njaaux ninh mbuo daux gaux? Daux gaux naaic mv zeiz gorngv zuotc waac-nzamc. Mbuo hoqc hiuv taux cing-nzengc nyei Tin-Hungh, liuz mbuo caux ninh jiu tong. Mbuo hnangv haaix nor buatc caux bieqc hnyouv taux Tin-Hungh, mbuo hnangv wuov nor caux ninh jiu tong, hnangv wuov nor caux ninh daux gaux. Daux gaux ei Ging-Sou naaic hnangv nor oc. Maaih mienh gorngv, yie mv haih daux gaux. Se gorngv meih haih gorngv waac, meih haih hoqc taux mbuo nyei Ziouv Yesu Giduc, hiuv duqv haaix dauh, mbuo haih caux ninh jiu tong. Hnangv nor mbuo mv zuqc daaih doh wuov deix nzunc nzunc doh wuov deix waac gorngv oc. Sorng mbuo mv sienx nor mbuo mangc waac-nzamc nor mbuo muangx mienh daux gaux nor, laanh baav mienh daaih doh wuov deix waac gorngv nzunc nzunc. Ninh mbuo mv buatc ninh mbuo Tin-Hungh ganh nyungc oc. Ninh mbuo daux gaux daaih haih doh wuov deix waac. Ninh mbuo mv zieqv duqv Tin-Hungh se dongh haaix dauh. Tov Ziouv njaaux mbuo oc, haih caux ninh jiu tong, caux ninh gorngv waac. Jangx jienv oc, mbuo caux ninh gorngv waac yiem mbuo daux gaux, ninh caux mbuo gorngv waac tong taux ninh Ging-Sou. Mv dungx sienx zorpc sienx dorngc. Daux gaux naaic mv zeiz gorngv mbuo oix Tin-Hungh ei mbuo nyei eix, mv baac mbuo tov Tin-Hungh longc mbuo yiem ninh nyei za'eix yiem naaiv seix zaangc. Daux gaux naaic hnangv nor. So hnangv nor mbuo mv sienx zorpc mv sienx dorngc. Sienx zorpc caux hnangv zinh ndaangc zienh nor, mbuo zunc zienh, mbuo tov zienh zoux naaiv zoux wuov, weic mbuo nyei za'eix, bun mbuo duqv longx, bun naaiv bun wuov mbuo, cui naaiv cui wuov mbuo. Zaangc zienh zoux hnangv zoux, ih zanc mbuo sienx Tin-Hungh daaih hnangv nor. Mbuo oix zuqc faix fim, mv dungx sienx zorpc hnangv zinh ndaangc zaangc zienh. Mv daaih gorngv mbuo haih tov oc, tov Tin-Hungh naaic mv dorngc, mv baac zuqc tov ei jienv Tin-Hungh nyei za'eix, mv zeiz ei mbuo nyei eix. Haiz gorngv hnangv naaiv, yiuc zeiv gorngv mbuox mbuo, yie nyei fu'jueiv mingh doqc sou, yie mv gorngv mbuox ninh mbuo gorngv yie oix mbuo mingh hoqc haaix nyungc, weic zuqc naaic mv zeiz yie nyei gong. Yie nyei gong nduqc nyungc njaaux ninh mbuo, bun ninh mbuo haih hiuv duqv Tin-Hungh daaih liuz, bun ninh mbuo haih ginv ei Tin-Hungh. Mv gunv ninh mbuo zoux haaix nyungc baac Tin-Hungh haih zoux da'yietv yiem ninh mbuo nyei maengc. Naaic hnangv nor oc, mbuo mv haih gorngv heuc ninh mbuo zoux naaiv zoux wuov, mv duqv zoux naaiv, mv duqv zoux wuov. Hnangv jaa nor oc, mbuo haih njaaux mbuo nyei fu'jueiv hiuv duqv Tin-Hungh, hnamv Tin-Hungh, ei Tin-Hungh, bun mbuo haih lorz mienh hiuv Tin-Hungh, hnamv Tin-Hungh, ei Tin-Hungh nyei, caux mbuo dorng jaa. Mbuo mv haih gorngv nongc dauh mv nongc dauh. So cuotv leiz mbuo buatc gengh dorngc gorngv Tin-Hungh, mbuo hiuv duqv nyei lorqc. Mv baac deix yie mv zeiz gorngv taux naaic, mv baac maaih deix naaic ninh mbuo oix ginv, mv baac naaic mv zeiz ninh mbuo gong. Ninh mbuo gong naaic ninh mbuo njaaux taux ninh mbuo fu'jueiv taaih Tin-Hungh. Jienv yiem mbuo nyei maengc hnangv nor, tov Ziouv njaaux mbuo, bun mbuo haih gengh jiu tong caux ninh gorngv waac. Mbuo zuqc mv dungx sienx dorngc Ging-Sou. Laaic duqv gorngv mbuo sienx liuz Tin-Hungh nor, mbuo dorh Tin-Hungh daaih zunc heuc ninh zoux naaiv zoux wuov, Tin-Hungh oix tengx mbuo zoux nyungc-nyungc nzengc aqv. Liuz mbuo mv zaah taux mbuo gorngv nyei, mv zaah taux mbuo tov nyei, dorngc fai mv dorngc Tin-Hungh, horpc Tin-Hungh fai mv horpc Tin-Hungh. Mv baac Ging-Sou daaih gorngv jienv mengh nyei oc, mbuo tov mv duqv weic zuqc mbuo tov dorngc. Hnangv nor mbuo zungv mv duqv tov dorngc. Mbuo zaah liuz mbuo tov zuqc ei jienv Tin-Hungh nyei waac, horpc ninh nyei hnyouv, horpc ninh za'eix, mbuo hnangv nor tov oc. Jangx jienv oc, daux gaux mienh mbuo zuqc zaah mbuo ganh nyei maengc nyei. Zaah taux mbuo nyei maengc ndaangc mbuo Daux gaux weic zuqc haaix nyungc orqc? Zuiz naaic nqaeqv jienv mbuo nyei daux gaux nyei waac. Mouz laanh mienh mbuo zanc-zanc nzunc naaiv, weic naaiv mbuo sienx Yesu mienh zanc-zanc mbuo nyiemc zuiz. Mv zeiz hnangv dongh sienx jaav maaih guanh mienh, mbuo sienx jaav mienh gorngv mv zuqc nyiemc zuiz aqv. Ging-Sou ninh gorngv, se gorngv mbuo mv nyiemc zuiz, mbuo maaih zuiz nqaeqv jienv, Tin-Hungh zungv mv muangx mbuo daux gaux nyei waac. Corc mbuo doqc I^saa^yaa Sou 59 zaang, Singx Nzung Sou 66 zaang, mbuo buatc mengh nyei oc. Yo^han Sou 9 zaang 31 gorngv, mbuo hiuv duqv Tin-Hungh maiv muangx baamz zuiz mienh nyei waac. Yo^han Sou 9 zaang 31 yiemc gorngv, mbuo hiuv duqv Tin-Hungh maiv muangx baamz zuiz mienh nyei waac, mv baac haaix dauh taaih Tin-Hungh, ei jienv ninh nyei eix zoux, ninh muangx wuov dauh. Ndongc naaiv nqaengc, ndongc naaiv cing, ndongc naaiv mengh. Tin-Hungh dau daux gaux nyei waac weic ninh nyei en, weic ninh korv-lienh mbuo. Mv zeiz weic mbuo tov nyei mienh tov, mv baac weic zuqc tov nyei mienh oix maaih jiu tong caux Zaangc Diex. Naaiv jienv nyei oc. Mbuo hiuv duqv Tin-Hungh muangx, dongh mbuo buatc oc, muangx Tin-Hungh nyei waac nyei mienh. Mv muangx Tin-Hungh nyei waac mienh oc, baamz jienv zuiz mingh nyei mienh, ninh gorngv Tin-Hungh zungv mv muangx ninh mbuo. Mv gunv gorngv ndongc haaix nangv ndongc haaix ndaauv, mv gunv gueic jienv piqv fai hnangv zaangc zienh nyei mienh oc, gueic gorngv zinh mborqv cuotv nziaamv nzengc. Tin-Hungh heuc mbuo caux ninh gorngv waac daux gaux, oix zuqc longc ziangh hoc caux Ziouv gorngv waac. Se gorngv mbuo jiez sin daaih lungh ndorm zanc oc, mbuo maaih ziangh hoc zoux diuh nyungc nyei, mv baac mv maaih ziangh hoc caux ninh gorngv waac, mbuo yaac piatv nyei. Hnangv gorngv ndorm baav yie jiez sin daaih oc, liemh mv maaih ziangh hoc, nzaaux baac sin hungh hlang za'zaang nyei mingh. Mingh nzuonx daaih se daaih longc ziangh hoc lengc jeiv caux Ziouv gorngv waac. Mbuo nyei maengc jienv nyei oc, mbuo zuqc mv dingh liouh nyei caux ninh gorngv waac. Mv baac mv dungx dongh wuov deix waac gorngv bieqc gorngv cuotv. Hnangv maaih deix mienh nor, mbuo zuqc koi hnyouv weic Yesu Giduc gorngv mbuo oix zuqc bungx laangc nyei mingh taux Tin-Hungh nyei en nyei weic. Yiem naaiv dongh mbuo qiemx zuqc longc nyei oc, Tin-Hungh korv-lienh oix ceix en bun mbuo. Hipv^lu Sou 4 zaang gorngv jienv mengh nyei. Mbuo daux gaux caux Ziouv gorngv waac, mbuo doqc ninh nyei waac Ging-Sou weic haiz ninh, muangx ninh dau mbuo nyei waac. Mv zeiz gorngv nzunc nzunc mbuo daux gaux buatc mbuoqc horngh nyei sic oc. Mv baac mbuoqc horngh sic Tin-Hungh zoux gong tong taux ninh nyei waac yiem mbuo nyei maengc. Mbuo caux Ziouv gorngv waac. Mbuo caux Ziouv gorngv waac, gorngv bun ninh muangx. Ninh gorngv mbuox mbuo muangx nyei, doqc ninh Ging-Sou. Se gorngv mbuo zien daux gaux nyei ziangh hoc, oix zuqc koi Ging-Sou daaih doqc fih hnangv nyei. Mv zeiz gorngv mbuo nyanc hnaangx daux gaux, niouv cie daux gaux, hnangv zinh ndaangc mbuo zunc mbuo zienh nor, mbuo cuotv jauv mbuo zunc dangh mbuo nyei zienh goux jienv mbuo cuotv jauv. Mbuo zuqc tov Tin-Hungh goux mbuo nyei. Mv baac naaic mv zeiz zien daux gaux ei Ging-Sou. Zaangc Diex Ziouv, yie mbuo zuiz-mienh. Se gorngv meih nyei sai-gorx mbuo qiemx zuqc meih njaaux ninh mbuo daux gaux, yie mbuo gauh qiemx zuqc. Maaih camv yie mbuo tov nyei, yie mbuo tov daaih weic bun mienh a'hneiv yie mbuo gorngv nyei waac, fai gorngv ei yie mbuo nyei za'eix, yie mbuo hnamv daaih daaih hnangv nor, daaih tov Ziouv hnangv nor mi'aqv, ei yie mbuo nyei za'eix. Tov Ziouv guangc yie mbuo zuiz, Zaangc Diex, yie mbuo tov dorngc meih. Yie mbuo horpc zuqc tov nyungc-nyungc ei meih nyei za'eix cuotv daaih, mv zeiz ei mbuo nyei za'eix. Weic zuqc nyungc-nyungc Ziouv goux jienv bun longx nyei sic cuotv daaih. Yie mbuo njaaux yie mbuo bungx hnyouv meih, njaaux yie mbuo hiuv duqv meih dongh zeix yie mbuo daaih dauh Ziouv, dongh hnamv yie mbuo dauh Ziouv, dongh oix yie mbuo caux meih maaih jiu tong. Yie mbuo buatc meih zeix dauh doix mienh daaih, meih zanc-zanc caux ninh mbuo jiu tong, mv baac zuiz nqaeqv jienv bun ninh mbuo caux meih mv haih maaih jiu tong. Weic naaiv Zaangc Diex, tov meih zaah yie mbuo nyei hnyouv, zaah ndo jiex yie mbuo nyei fim, mangc gaax yie mbuo maaih haaix nyungc zuiz nqaeqv jienv. Zaangc Diex, tov Ziouv guangc nyei zuiz, Zaangc Diex, camv nyei yie nyei maengc. Mv faix fim nduqc dangh hnangv haih zoux dorngc Ziouv, mv baac laengz zingh Ziouv nyei en-zingh, meih gengh hnyouv ndaauv. Zaangc Diex, haaix zanc yie mbuo nyiemc yie mbuo zuiz, Ziouv guangc yie mbuo zuiz, fioux yie mbuo benx cing-nzengc daaih. Ziouv yaac mv oix yie mbuo baamz jienv zuiz mingh, bun yie mbuo mouz laanh mienh zaah gaax yie mbuo nyei maengc. Yie mbuo maengc caux Ziouv hnangv nor, jienv jiex Ziouv hnangv nor mangc buatc yie mbuo, Zaangc Diex, mv zeiz ga'hlen nyei mienh, mv zeiz hmuangv doic, mv zeiz haih nziaauc doic, mv zeiz jiu-baang doic hnangv nor mangc taux. Mv baac Ziouv hnangv nor mangc taux dongh yie mbuo caux meih gorngv waac nyei, mangc taux yie mbuo daux gaux nyei mienh, daux gaux nyei maengc, mangc gaax yie mbuo bieqc hnyouv taux daux gaux nyei mouz deic nyei fai. Laengz zingh Ziouv, Zaangc Diex, tov Ziouv bun yie mbuo haih simv jienv, bun yie mbuo mv sienx zorpc hnangv zinh ndaangc yie mbuo sienx zienh nyei jauv. Zinh ndaangc yie mbuo dorh qangx mingh zunc yie mbuo zienh, pienx bun yie mbuo zienh, nduov yie mbuo zienh, daaih tengx yie mbuo, daaih zoux bun yie mbuo a'hneiv nyei sic. Yie mbuo sienx Ziouv daaih yie mbuo piatv mingh, yie mbuo hnangv nor zoux. Yie mbuo sienx zorpc. Yie mbuo sienx dorngc Ziouv nyei waac weic zuqc yie mbuo mv bieqc hnyouv Ziouv Ging-Sou. Duqv daux gaux naaic lorz longc ziangh hoc daaih zunc Ziouv, heuc Ziouv zoux naaiv zoux wuov, mv hiuv duqv gorngv daux gaux ziangh hoc se benx ziangh hoc yie mbuo caux Ziouv jiu tong. Laengz zingh meih nyei waac Ging-Sou, Zaangc Diex. Laengz zingh meih nyei waac, mv goiv yienc nyei waac, yietc liuz yiem nyei waac, bun yie mbuo sienx Ziouv mienh yie mbuo mv zuqc cai. Yie mbuo zuqc hnangv nor ziangh, yie mbuo zuqc zoux. Ziouv nyei waac mengh nyei mbuox yie mbuo zuqc hnangv nor ziangh hnangv nor zoux. Hnangv Ziouv nyei waac gorngv nor, bun yie mbuo nyanc, bun yie mbuo hopv, zungv nyungc-nyungc zuqc zoux bun Ziouv mbuox duqv njang-laangc. Laengz zingh Ziouv nyei waac oc. Zaangc Diex, hnangv naaiv daux gaux dengv Yesu Giduc nyei mbuox. Aamen. Tov Njoux Ziouv maiv dungx la'kuqv yie, tov muangx yie nyei qiex, weic zuqc Ziouv zuqc korv-lienh ganh dauh. Tov maiv dungx guangc yie. Njoux Ziouv, Njoux Ziouv, tov muangx yie nyei qiex, weic zuqc Ziouv zuqc korv-lienh ganh dauh. Tov maiv dungx guangc yie. Yie buoqc jiex yiem Ziouv nyei zaux hlen, tov Ziouv korv-lienh yie. Hnyouv buangh nzengc kouv naanc caux zuiz-nipc, tov bun yie sienx fim. Njoux Ziouv, Njoux Ziouv, tov muangx yie nyei qiex, weic zuqc Ziouv zuqc korv-lienh ganh dauh. Tov maiv dungx guangc yie. Yie kungx bangc Ziouv nyei domh njoux en, tov zorc yie nyei baengc. Yie hnyouv buangh nzengc nzauh wangc laaix zuiz. Tov Ziouv. Laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo duqv qangx juangc jienv buoqc zaangc baaux nzung ceng ninh, yaac duqv muangx ninh nyei bou Yauz Sing douc Ziouv nyei kuv fienx. Mbuo buoqc zaangc mbuo nyei Ziouv weic zuqc ninh se puix duqv mbuo ceng. Maiv daan ninh zeix mbuo, ninh yaac zuqc mbuo nzuonx daaih. Laengz zingh Yesu Giduc zoux nyei gong yiem ziepc nzaangc jaax, mbuo cingx gapv zunv daaih buoqc zaangc ninh. Mbuo maiv zeiz zoux leiz weic Yesu siev maengc weic mbuo. Sienx ei Ging-Sou wuov deix Yesu mienh oix zuqc ziangh weic ninh. Corc maiv gaengh sienx Ziouv nyei mienh, tov Ziouv bun meih mbuo haih hiuv ninh, ken meih mbuo daaih sienx ninh, weic bun meih mbuo haih duqv yietc liuz nyei maengc yiem tin-dorngh. Tin-Hungh ninh gengh hnamv haic meih mbuo. Ninh biux mengh ninh nyei hnamv yiem Yesu Giduc. Yo^han Sou da'3 zaang 16 yiemc gorngv, Tin-Hungh ndongc naaic hnamv lungh ndiev mienh, cingx zorqv ninh nyei ndoqc Dorn ceix bun mbuo. Haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh nyei Dorn maiv zuqc mietc mv baac duqv yietc liuz nyei maengc. Meih mbuo naaic gaax, yie hnangv haaix nor haih sienx Yesu? Ging-Sou ninh gorngv, se gorngv meih nyei nzuih nyiemc Yesu zoux Ziouv, meih yaac longc hnyouv sienx Yesu daic mingh, Tin-Hungh aengx bun ninh nangh daaih, meih ziouc duqv njoux aqv. Lomaa Sou da'10 zaang da'10 yiemc. Sienx liuz Yesu mienh mbuo zieqv duqv meih mbuo duqv njoux se weic Tin-Hungh nyei en, weic zuqc meih mbuo sienx kaux ninh, maiv zeiz meih mbuo ganh zoux nyei, se Tin-Hungh ceix bun nyei zingh nyeic. Hnangv Baulo gorngv yiem E^fe^so Sou da'2 zaang da'8 yiemc, duqv sienx liuz ninh nyei mienh, mbuo oix zuqc ging jienv hnyouv, mbungh jienv zuov Ziouv aengx daaih nyei hnoi. Zuov jienv nyei ziangh hoc mbuo oix zuqc hnangv dang nor ziux lungh ndiev mienh. Hnangv naaic ninh mbuo duqv buatc meih mbuo zoux nyei kuv sic ziouc taaih mbuo nyei tin-dorngh Diex. Tov Ziouv goux jienv mbuo laanh laanh mienh, taux mbuo aengx duqv buangh.